Ka gam ngaih le a mi zatamte aw Zomi, Zogam a dia ka hat lungciam he ma kia zong. Ciampel kei ning zang in, sia ci teng ka tuak zongin, lung ka liak lo, Zogam ka it vang hi. Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha phang zaw ning, ka it Zolei, aw hong zosan kei ning. Zolei it vang a sepi gualte aw piangna, dam lai lung in geltha ve ni sim thu khat a. Luangkhawm lo a akta mangkuan kitutu in, bangcin Zogam sil bang palun ding hiam? Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha phang zaw ning, ka it Zolei, aw hong zosan kei ning. Meitha hatna zanga ka thuak gimnate zaw, Zomi tui bang gawm kik cihtak ka lungtup hi. Sil bang palun ding ka hai bangin ngak lai-in, palun ding hi, Zogam palun ngei ding. Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha phang zaw ning, ka it Zolei, aw hong zosan kei ning. Aw a na e Zolei, it vang a ka thuakna na lua sang e. Gam le nam it vang lo, hi le kha phang zaw ning, ka it Zolei, aw hong zosan kei ning. Ka it Zolei, aw hong zosan kei ning. Hello, hello, Zomite dam tek hia, tuni khatvei Pasian in hun hoih hun manpha khatvei hong pia ahih manin nakpi takin Topa tungah lungdam ko hang. Tua ahih manin tuni tak hun tomno khat i neih nading Topa khut sungah thungetna, apna khat ken hong nei masa ning maw, i vekpi in ah. Lungdam ung ei Topa, tuni takin Zogam Zomi le Topa a kitangsamte ka it ka vei manun Topa, tuni tak ka live khahna sung pan nangmah Kha Siangtho in hong makaih in. Topa Pasian, ze-etna teng lut khak loh nadingin nangmah in hong dalsakin ka hun neih khempeuh uh nangmah khut sungah nong zawhpih ding uh cin Jesu min suangin hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Khai le, tuni takin a lawmte, ZWP te tangkona thudang ladang i gen manah tua a masa penpen in ci phot ni maw? I comment ah zong ei a ciatciat at ni, nasia takin ci ni ei le. A masa inah khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi. Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tun ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tun nu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tun nu ka hi hi. Pel lo inah comment ah tua teng pen na at suk ziazia vo, tu laitak a hong en khempeuh in. Tuni takin ah a nasia mahmah, a surprise mahmah khat maw? Thugenpi ding, zinmangpi ding zong nei i hih manin nak zang nop kha ding hi maw? A hoih takin ah na live i et kawmin a gilkial a dangtak ding ten zong na tui na thawl ding uh, na gei von a tung khol un la maw? Nasia takin hong pai ding hi. Tua hih manin ah tuni takin ah i thugenna sungah i a masa kong gen nop khol le kong thum nop khol inah, um khawng bel khawng zaw a dim luat cianga phulkhia thei ahih ciang maw? A phulkhia le a val a om le zong Zomi a kuamah ciat kitheihsiamsa dingin ah om ciat ni cih tua a tomin ah ong zasak phot ingin. Tun a masa photphot in ah ong dim let khak zenzen le zong maw? I tu lai-a Facebook sunga a om ziazua teng ong bat khak hun a om phial le zong ngaihdamsa nong na koihsak un la. A masa penpen in ah tun Doctor Nuampi tung panin ah thumanpha le thulimci mahmahte, thulaigilte ngaihkhiatna nei masa ni. Lungdam ei le, kei tuni Zomi Women Power kihel thei kik dingin ah hun pha ngah kik ka hih manin ah, hih banga hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Tua ciangin ah zong khat veivei ciang kihel nuam mahmah napi in hun ngah lohna tawh a kihel zo lo hing cih zong thungai mimal kim ciatin nong na telsiam ding uh zong hong pulak nuam ing. Tu laitak Zomi Women Power panin ah gen nop bel ahih leh gen vanglak leng zong a kikhawl thei lo ding ka sung a dim in ah zong bang ci ding ia, ka pat nading bang zong thei kei phial ing ci-in hong gen nuam masa ing. A hangin i minam sungah i a pualam bel thei khang e, i online pan ci phadiak ni in ah online media, a diakin Facebook ahi zongin ah tuamtuam panin ah kei bang bel a Facebook hat lo pawl ka hih zah khat a ni khat khat vei zong en zo loin a hiang ka et sunsun ciangin ah i Kawlgam lam ah zinlinna hangin buaina nasia takin tuakin tua bek tham lo sihna manna tampi tak tuakin tua bek tham lo gal le sa hangin ah dipkua in ah galtai in ah om i nutek patekte tampi tak phawkin tua ciangin ah tua bek tham lo a gal sunga a om lo, a pualam ci sen in ah kei pa kipan mundang gamdanga a omte online panin ah kitawng kisel in ei hoihsak tek tawh kipulakin ei hoihsak loh a pulak kha om le lah ko ding. Bang ci ding ia, kammal hoih lo nono tawh kiko sia in kipau in cih khawng tampi tak kei sangin zong a tel zaw om ding, zong a za khin zo zaw om ding, zong a en zaw om ding cih bel hong lamen ngiat ing. In tuate ka ngaihsut ciangin ah mihing lam panin ah tu lian laitak bang kei bang ka cih theihna om masa lo phial in bang cih leng i minam cidam a, bang cih leng i minamte kipumkhat a, bang cih le hang nuam a sa Pasian thupha piak minamte i hi tam maw ci-in ah ka lungsim sungah lung ka lungsim tawngah ngaihsutna om in ah, tulian kei hih theih zong bangmah om tuan kei ei Topa. Topa nangman thei o, nangman hong sem mai o cih ding lo ngal kei bang ka pulak ding thei masa lian keng. Tua pen tulian laitak kei lungsim hi. No lungsim zong tawh kituak thei zong kituak lo thei. Ahi hangin ah kei ngaihsutna lian hi. A hangin siattuaknate sum le pai tawh huh ning ci leng i neihsa lamsan zong i neihsa i lamsa teng hi. A diakin gamdanga om, US a omte bang hileh ei le ei zong hi lai-ah i nuntak nang i bil zong tawmte vive hi in ah, i bil ding tawh a kibuaite hi in ah, a hoih penin ci lehang inn lama i sanggam it, i nu le i pate khat le nih, kha khatin 100 200 i khak zawh leh tua pen bel ei hanciam tawp hong hi in ah, ahi hangin ah bangci dia ei tawh a kigamla deuhte huh nading cih pen bel i ngaihsut ciangin ah ei zong sum le pai cing lo pipi, buai pipi cih dan khat a a haksa vive hi hang. Tua ih cianga zong huh zo lo, i panpih nop hang i panpih zah ding zong, zah a zong panpih zo lo dinmun a kiom in ah, kei bang ka ngaihsut ciangin no bel na tua ci tam thei keng in, kei dinmun lian bangah sum le pai a mi lian a nei lo pah phot ih cianga tua dan a kipanpih zo lo in ah i lungsim bel na mahmah maw, i la bangci ding ia i sintang na mahmah. En kei bang khat veivei khang lo vat in ah ka thawh vat ciangin ah kei ka masuan, ka business ci mai ni, ka tuate sangin ah i minam thu khawng a Facebook khawng va en kha leng tuate khawng in ah hong phawng kha zel in ah tua bang tawh na na om in ah zong ka lungsim tu sung teng bang bel tua in tampi tak hong la ci mai ning. In ah bangci lehang kipumkhat thei ta ham maw, bangci lehang i kipumkhat a thu khat la khat a luangkhawm thei tam maw cih bekbek ngaihsun in, khat veivei i kithutuah lohnate ngaihsun leng bel kithutuah loh nading tampi tak om mah e. Tampi tak om ci zon hi. Kithutuah theih lohna ding tampi om. Ahi hang i kithutuah theih sunsun, kithutuah theih nang khat beek nih beek om sam ahih ciang a diakin midang tampi takte i thugen bel ngai ngei khol keng in ah, Suan Kim, Kimpu, Sia Kimpu i thugen ka ngaih zel ciangin ah kamphen a kul lo cia a zat pen hoih sa mahmah ka hi ve. Kamphen kul lo Zosuan Zotate hi hang, Zomi zong a man cim dildel kei, Zosuan Zotate a cih ciangin ah i kipumkhat theih nading pen tua Zosuan Zo kamphen a kul lo. Tun kei pau na ngaih uh cianga na tel zah uh a tel lel ding, kamphen kul lo ding ahih cianga tua teng beek si khat sa khat hi lo hi a, beh le phung khat hi lo hi a, u khat nau khat hi lo hi a, cih khat bel tu lian laitakin ka lungsim sungah om phadiak hi cih pen hong pulak masa nuam ing. Tua ciangin ah gal le sa in ah i kihih ciangin khat lak a tem, khat lak a pai a cih mah bangin ah i paih theih ding om lo in ah, si le hang zong eimah, na le hang zong eimah, lel le hang zong eimah, gualzo le hang zong eimah, eimah tek vive hi in ah a kikhen thei ding kuamah om tuan lo. Tua sung panin ah khat veivei ciang ken bel khat vei kong gen ngei tam thei lo, nai ngai hi pen bel ka lunglut loh nanga ka pa in tampi tak hong hanthawn ka cih mah banga tua hanga zong nai ngai hi ahi zong gamvai ahi zong uk mahmah napi ing lunglut dinga ka lungsim pe zo lo, pe lo ci mai ni. Tua sungah tampi ka theih loh hang CNF ci-a i zakzak le CNA ai phial zong maw. Tua dana i zakzak pen bel amaute hong simmawhna, hong bawlsiatna keima mimal pumpi in ka thuak lo hang. Keima ka pate pianna, ka khua uh Laitui. Tua a thuak kha ka sanggamte khat le nih a om lam bel za ing, zong theihpih ngei ing. Tua ih cianga amau bawlna hanga siatna a tuak pen bel tangthu ah a mang lo ding hon khat pen bel ka si sungah na om khin ngei hi. Tua mah bangin ah tuhun ciangin ah amau bawl hang bek mah zong tawh lungsim a kipumkhat zo lo i hi tam maw cih zong ka ngaihsutna tampi tak om. Amau ahih leh bel ahih leh tulian amau i technique ci ning in maw, amau ni biuha ahih leh aungmian mahmah tawh kibang in teh zong aungmian mah maw, kikhen zo ih cia, kikhen ih cia, kikhen cih ciang lungsim kipumkhat zo lo ih ciang maw, a gualzo uh, a ngimna uh, a tupna uh, a gualzo, lam khat lam pan gualzo hi ci-in ah ciaptehsak mai ni. Bang hang hiam cih leh a ki-it ding teng ki-it lo mawk ih ciang maw. Ahi hangin ah i theih gige ding khat ah kamphen a kul lo teng pen amau tawh sang bel kinai zaw hamtang ding hi hang cih bel i lungsim tawngah i mangngilh het loh ding tua thupi in teh. Kei kammal zat zong, Tedim pau i ci zong, Zomi pau i ci zong, ko khua phadiak bang hi leh Dim kaih cia, Dim pau i ci zong maw. Tua dan in ah pau pen bel bang ci ding hi a, seh toto in ka sak toto i phial zong in ah a yang kamphen kul lo a, a ngai thei. Ei teng pen bel ahih leh tua kamphen a kulte sangin a kinai zaw hamtang ding hi hang cih bel za a za, kei bel ka san hi maw. No na san kei uh leh bel thei keng in ah kamphen a kul lo teng bel kinai zaw hamtang ding hi hang. Khat veivei ciang i ki-it loh nading tamsak leng dena ka gensa mah banga thu tampi om thei mah in teh. Ahi hang i ki-it nading khat a om leh tua in ki-it zawhna hong piansak ding pen bel kei bang ka lametna hi. Pasian kammal zong tawh ngaihsun leng Pasian thu um vive hi napi hangin khat veivei ciang a Pasian sangin ah ei mah ki-ultungsak zaw hi tam cih zong tampi ka ngaihsutna om. A hangin kei cih loh peuh a cite, kei cih loh peuh a cite pen ka gal dan, tua dan a tuat thei zel ih cia maw. Tulian laitak kei bang hi, Zomi Women Power, ZWP bangah, ya, khangno, kei sang nau zaw vivete in hong it in ah, hong ngai in ah, zong amaute bangmah a cian piak theih ka neih loh hangin ah, a cian pia ding dinmun ah hong koih uh ciangin kei zong lungdam in ah na na kihel in. A tua sung pan a kei tawh ngaihsutna a kibang lo hon khat in kei hih sungah ka kihel man in ah note gal dan a hong mu om pah ding a hong mu ka hi ve. A yang kei hih sungah ka kihel ciang a hong kihel lote kei a ding a ka gal hi tuan lo. Bang hang hiam cih leh khat veivei kei le kei nangawn zong ka ngaihsutna kibang lo thei ahih ciang a hi. Tua ahih ciang a i ngaihsutna a kibat kei a leh i gal hi pahpah sam lo. I ngaihsutna a kibang lo bek hi phot in ah i it mahmahte zong vive hi lel maw. Kipaih theih ding om tuan lo a ci nuam hi zaw ing. Tua ahih ciang a kei tawh ngaihsutna kibang kei pak ci. A kihel zo lote nong ci leu cin a man e. Ken zong kihel ding a kong sap a kong ngah zawh kei le aw kei tawh ngaihsutna kibang kei pak ci hong ci ziau ding e. Kisel zong a kul lo a kei ngaihsut ahi ve maw. A yang ei bel ei tawh ngaihsutna a kibat kei nak a leh i gal dan a i bang ci ding ia kilang panna dan khat a hih in ah, a phual a omte a tua ci tam maw cin, kei bang khat veivei ciang a phual a te aw ngai nuam zaw e maw. A phual a omte aw sanga a om lo, a gal a omte aw kilim zak zaw leuleu. Ging lim gin zaw, lim gin zaw luai cianga a phual a omte aw pen ahi ding zah a kiza kha lo, zong kiza lo. Tua pen bel nakpi taka mipil vive hi ciang i ngaihsut theih ding a ci pah hi ngei. Kuamah a hai om kha ngei, Zomite. A pil vive hi hang, Pasian hehpihna tawh mainawt thei in ah, ei masuan ciat ah a gualzo thei vive te hi ciang, mihai om khang, mipil vive hi. Pasian hong piak pilna vive mah tawh, Pasian hong piak lungsim pilna, ngaihsutna vive mah tawh a kalsuante hi hang. Tua hi ciang a hai om khang. Kei tawh ngaihsutna kituak lote cih ciang bek hi in ah, hai muh pahpah ding, ko pahpah ding zong hi sam lo hi hang cih zong hong pulak nuam ing. Tua hi cianga i kipumkhat theih nadingin ah, koikoi ah makai na hi ta zongin, makai ka hi ta zongin, tampi koici le hang kipumkhat zaw ding cih bekbek ngaihsutpi in nei le hang kipumkhat thei lo ding hi hang cih pen bel kei ka lunggulh penpen hi cih hih lai mun san pan Zomi Women Power te live pan hong pulak nuam penpen ing. Tua hi le bek nidang lai, nidang lai ci se le hang sang kah cil lai in ah, Kawl lai simbu khat ah, Kawl lai in ah, silong chin di khon a ci ahi ve. Sing pen bel khat guak a om leh kuaihtan bai in ah, ahi hanga nih le thum tawh henkhawm in ahi leng kuaihtan zo lo. Tua hi cianga ei pen bel a kipumkhat dingte hi le hang kuaman hong kuaihtan zo vet lo ding ahi lam pen bel kamphen a kul lo tengin i theih sinsen hi. Ahi hangin ah khat veivei ciang ei a Zomite pen bel a pil tam bilbel i cianga, ci zaw ni maw, a pil tam bilbel i cianga makai ut maw, ahih kei leh minthang nuam maw, popularity ci nin maw, minthang nuam maw, ahih kei leh bang hiam khat tawh i lungsim tawh a kituak loh cianga kuamah khual nawn loin ei a ding bek ngaihsunin, ei bek kithupi sakin, i mipihte tua ci ding, buai ding ahi zong, tua cih ding lam ngaihsun lo zaw in ah, ei ci le sa, minthan nopna, tungtuang nopna, gualzawh nopna bek tawh ngaihsun in ah, i kipawl loh ding pite khawng tawh kipawl kha thei citciat hi ve. Tua pen i hamsiatna, i minam sungah i hamsiatna pi. Kuakua hong ci thei keng ahi hang, kei kum tawh kituak leh kei na tawh kituakin kong pulak nop ah, koici leng ka mite hampha zaw ding, koici leng ka Zomite nuamtuam zaw ding cih lam sanga kei, kei cihna. Lai Siangtho en kik leng Lucifer dana lungtang i neih cianga i mite palau in ah, tua teng tawh a buai hi zaw hi hang. Khial kei ning. Man, tua lai mun san ah tua ka gen pen man lelin um mai ing. Ka khial lel ah a gen khial kha hi pak ning ahi hang, kei muhna, kei dinmun tawh kituakin hih zah a i buaina pen bel kei i cihna luatna hanga a buai hi kha tam maw cih pen bel ka lungsim tawngah ka ngaihsut khat a om ahih manin a hong pulak khia hi ning ei. Tua ahih cianga thungai nu le pa, u le nau, sanggam a kuamah ciat, tu lian laitak ka ngaihsut ciangin ah khim zing tawh kibang hang mate. I masuan ding a om mel lo maw, a koici dan maw tawh kibang hang. Ahi hangin ah Topan hong gualzawhpih in teh cih khat bel Topan lametna hong pia gige maw. I Topa, i biak Topa in a hoih penpen lampi hong gelsak ding ahih lam bel kei zong lamen ing, no zong lamen nuteh, lamen ni. Tu lian laitakin ah mangbang mah hang. A denin ka cih mah bangin ei tungah CNA ahi zong, CNF ahi zong in hong gualzo tawh kibang, bang hiam cih leh hong khenkham zo mawk ahih ciang maw. Ahi hang Topa in hong hi ci paisuaksak ken teh cih khat bel lametna nei giugiau ing. Topan ei a ding a sia gel ngei lo, a hoih gel den a cih ama kammal pen i minam a ding zong kei bang na bul ing. Tua ahih ciangin a guallel tawh i kibat laitak ahi zenzen hang, ni khat ni ciangin ah gualzo veve ding hi hang. Tu lian laitak ei tungah hong gualzo tawh a kibangte pen ni khat ni teh Topa in lungsim man, lungsim tak tawh hong mu, hong thei, hong tel, tua Pasian in pen lampi hoih penpen, i suahtak nang lampi hoih penpen mah hong gelsak veve ding ahih lam kei bang lamen ing. A kuakua makai na hi uh zongin, makai i hi zongin ah i bulphuh ding pen i minamte hamphat nading hi pi pen ding hi. I minamte mah mitsuan masa ni. Ei kei cihnate lakhia zaw ni hi na. I minamte mah mitsuanin kalsuan thei hi lehang, i lunggulh i sunmang hong tangtung veve ding ahih lam pen bel kei bang lamen veve ing. No zong lamen ciat un, lamen ni, mitsuan ni cih. Tua teng thugenna hong nei nuam ing ei, ka lungdam mahmah ei, hun hong pia makaite tungah zong nakpi takin lungdam ing cih hih lai mun san pan hong pulak nuam ing ei, lungdam ing ei, tua zah ci phot ni ei le mate. Khai le guai, kician i sa na, zang nop i sa hia, kicing ngiat ei mate, i thiat mawk. Thu but cih taka bun tua tawh kidungzui in a tuni tak pen anpham, Zogam anpham don ni ahi lo hangin ah sum kisam hi cih pen hong gen ta kei le hong zong a thei kim ding a, hong lamen lel ka hi uh ciang ua a kipatna pan zong hong gen lo maw. Sum kisam hi, ngaihsun leng, i kicih tangtang kul lo a theisa ding vive kong lamet uh hi in, star tampipi ahi zong, sum le pai ahi zong, hong pia leute bel a kinak kut mahmah hi. Anpham don ni ahi lo hangin a tampipi hong pia un, sum kisap ding dan pen, a thei ciat dingin kilamen i hih mana sum vai bang a kilim gen lo zawzen hi in maw. In, ya, Doctor Nuampi hong thugente pen zak nopin a cil vilvel in a tuate khempeuh a zang thei kim dingin kei pan kipan in a i bangci dia lungsim na bakna a za a ngai zing lam ciang a ngai dingte zong Topan thupha hong pia hen. Tua tawh kidungzui in a kemkhat kong gen beh nopin a ken Doctor Nuampi gen mah bangin a kamphen a kul lo Zomi tektekte mah, i laizom tektekte mah, i ta i nau, i u i nau, i beh i phung tektekte mah in CNA te tawh kipawlkhawm in a Zomite hong busimin, i tenna inn le lote pan kipan ahi zongin gam sungte, a nim dildial gam sungte ahi zongin, i nuntaknate ahi zongin hizah cianga, hong nek tum sawm lawmlawm uh bel CNA te tawh a kipawl kha khempeuh tungah bel, khang tampi tak i tangthu om kha ding ahih manin ah hoihsa het lo hi ung. Tu laitaka no simte simte, ZRA te ci a, bangci dia, minsia puamsia hong lo a, hong nawlkhin a, hong pampai a, hong cilphia a, hong napngit zawzente, no nong ngaih het lo hang ko pen, note lo tawh khuasa zo lo ding, note lo tawh kalsuan zo lo ding hi ung. No nong ngaih het lo uh hangin ko ngai mahmah hi ung. Nong nawh khiatkhiat uh hangin ko ka pai nading uh zong om tuan lo, ko gamdang mundang cih zong gam le lei mundang a nei tuan lo, inn le lo mundang a nei tuan lo ka hih manun zong paikhia hethet lo ding ka hih manun ah zong not khiakhia nawn se kei unla. Maw, nang uh, note pen kote ZRA supporter lo teng te tawh na hih theih uh hangin, no le no hi thei na kisak uh hangin, ZRA supporter te khempeuh le ZRA te note i kampau na tungtawn dana kong gen ai maw. Te pen note lo tu laitak a hong langpangte khempeuh note lo tawh kote pen kalsuan zo lo ding hi ung cih tua teng hong behlap pak hi ning inla, tun a nasia mahmah san teng pai lai ding ina, i la khat hong photphot ni la, Zinmangpi, tuni pen Zinmangpi ni i hih manin ah, Zinmangpi hong pai ding a, ya Pi Lulun tawh amau hong ki-interview ngiatngiat ding hi. Den ciang i comment ah Doctor Nuampi tung panin ah i zak nop lai beh ahi zong maw, tua lam sang theih nop a om le zong comment ah hong gelh un la, i khatvei sunsun i mipil i muh loh a muai mahmah hi maw, tuni tak hong tut theih pen nakpi takin angtang i hih manin ah, dotna kician khol lo khawng ai le bel kong dawn khol kei bua le bel kiciansa khol lo cihna zong i mai thei maw. In a kician i thu taktak ci mai ni maw, tu laitak a kitot kisel nading nam ahi khol lote khawng ai zong, kidong thei ding hi cih tua hong gen khol nuam i ngei le tun la hoih mahmah Zogam itna, Zogam ngaihna la khat ngai khawm phot ni maw. Tua kikal in ah star lai zong in ah sumai zong ahi thei bangbangin hong pia un la, hia live sung pana hong pia nuam khol lo i om le zong, hia i min muhte peuhpeuh Zomi Women Power tuni taka hong tu lote hi zong maw, khat peuhpeuh tungah na zasak ziau leute lem ding hi cih tua teng hong gen ing e. La hon ma deuh cawng ia, a share nai lote hong na share sak un la maw. Tuni pen Doctor Nuampi hong kihel thei nakpi takin lungdam den ciang Zinmangpi nih te nih pen, dotnop bangbang dong ni mate guaite, question, comment a zong ngat vo, Zinmangpi khat om lai mate. Dong, dong, dong ding hi mai, am cih taka am ding. Ina hong na share sak lai vo maw. Ina tuni pen a thu ngai ding ngiat in kiging kawm ina, sum zong hong na pia un ci maw, tua kizasak phapha ni ei leh. Lungdam ei. Tuni kong la hon ding uh pen U Suan No la maw, a hoih mahmah khat hong hong ding hi ung. Nung live ni ah hon ding a hong piak hi mah ta leh, la tam ina ko tuni a special ding a deih zaw ka hih man un a mate, tukal pen, amah a hong honsak hi ding, nung a hong kipia khin a hiang tuni a ding ina ka limsit uh la hoih mahmah U Suan No ina hih dan a hong piakkhiat manin zong nakpi takin ah ama tungah lungdam hang ci hih lai mun san panin ah lungdam thu kong ko phapha ing ei leh. Ka pianna Zolei Tuni pen bel kua taktak a hiam maw i Zin Mangpi ding. A share nai lo khong i om kha lai hiam maw, ong na share sak lai dih vo tuni maw. I Zin Mangpi ding a i up zong kua hiam, comment ah ong na at suk phot dih vo. Comment ah en phot dih ni, i Zin Mangpi ding khat nei hang ina ong kilaksak nai lo maw. Ina kua ding in um na hi uh hiam? Ong at phot dih vo, guaite. Mailam ah zong mipi choice, people choice Zin Mangpi khong kisam thei leh zong lunggulh huai veve maw te. Zomi Women Power ina mipite aw zong ngai hi maw. Doctor Nuampi cih bang ina khat bek a pai vel bawl lo ina mite tawh i minampite tawh i kikholh theih nading ina mipi voice pen kingai mahmah hi. Mipi lo tawh kuamah makaite awng min tuan lo ding maw te. Tua cianga makaite in zong mipite voice ngai ina ko zong bangmah ka hih loh hangin an mipite voice mah ong ngai hi ung. Hiak khat ina Hel Suan in Pu Suan Kim ci ei. Man nai lo deuh ci ni ei, Pu Suan Kim ahi leh bel man nai lo deuh, ong gen lai phot dih vo. Pasal ci ni ei, dena khat ina no numeite bek na awt awt uh, pasalte khong ong ci zong om ina comment ka en leh. Pasalte zong hi lua ei mate, hi lua ahi hang ina ko numeite khong kong awt uh ciang pasalte gam le nam itte ong paikhia ziahziah ding hi uh te, ong sungkhia ziahziah ding hi uh te, ong gen lai vo. Pu Suan Kim, Pu Suan Kim pen ki-um mawh pian hi kei deuh ei. Pu Suan Kim pi, pasal maw? Pasal hi ei, Pu Suan Kim hi lo maw? Tuni pen Pu Suan Kim hi nai lo. Mailam ah zong Sia Sian Pu, Pu Mang Sen, man dekdek ta uh ce. Hawl nawl mahmah ta uh ce. Hi nai kei ve aw. Khat ong at lai sin uh, hi nai kei ve. Zin Mangpi ding Sia Pau Khai ci leuleu ei khat ina. Man nai lo. Ei, hi teng a khat ina Pu Khat Thang ci ei. En dih ni ei le i Zin Mangpi ding. Zin Mangpi pa na mel kilahna ong nei dih o, kua hi ding hiam o. Zin Mangpi pa khutbetna tawh muak phot limlim dih ni ei. Kua hi peuhmah hiam o. Hello, hello, Pu Khat Thang hi ei, tuni Zin Mangpi ding maw, Pu Khat Thang, gen phuh lian khat om, Pu Pau Lun hi nai kei ei. Mailam ah hi mah ei, ka inn lam a omte zong maw, ong pau en zawh nading kihanciam hi mah ta se leh, tun amau senpi lo nai lo ci mai ni ei, inn lam a te. Den ciang Doctor Nuampi zong interview na nei nuam lai maw. Ina pawlkhat ina Doctor Nuampi kua hiam, a kua taktak hiam cih khawng a thei nuam zong pawlkhat om hi cianga tua zong interview nuam lai. Ahi hang lawlaw se hia Pu Khat Thang mate, ZDF te i spokesperson mate, i muan mahmah Zomi a ding ina Doctor Nuampi le Pu Khat Thang pen a ziau zong kibangsa mahmah kei ve ken, om hi thiat pau hiat hiat mate. He mahmah uh le zong aw pau vava lo, tuni nong muhte uh pen khat pawlkhat in bel ong hawm thawh thei kha ding maw. Na o ngai kei deuh maw, gitlo kampau kei deuh uh te ong ci zong om mai thei mate. Ahi hang ina hi dan a lungsim picingte khawng mah in thu ong gen ciang ina i minam mailam pen limci hi. Amaute khawng ina ong makaih in ong advice ciang ina bang le bang le mate, lai sung khawng a a ong lawlawte sang ina mipi ina kimuang zaw veve hi cih khat mate, kigen masa nuam hang ina. Pu Khat Thang aw, kong dot masak nop ina mate, tu sung teng thupiang teng hang a zong ZDF te i spokesperson mate, ya Pu Khat Thang i muhna kidong ni ci leng. Tonzang ah i gal kikapna hang ina Pawi gal CNF te tawh ZRA te kikap cih pen laitung ah zong i muh zihziah mate. Ei lam hi ta le, amau lam hi ta le, a liam a bai le a si honkhat om mate. Hih tungtawn ah nang i ngaihsutna mate, bang dan hiam? Ei i Zomi movement a pom lamte sum i kisa sa lua a, ahih kei leh met i kisa hiam? Ahih kei leh hih bang ina i nih in mate ci taktak le hang Zomi vive hi lel i teh, hih dan ina i hih bialbual teng nang i na om muanin na sunmangin bang danin na ngaihsun hiam cih na sunmang hong dong khiasak dih o le hong gen khia o. Ai vele. Lungdam ei, hon ngah thei ciang maw. In Tonzang vai pen a kizomin nih vei bang kidona, kikapna hong piang ci ni maw. In lang nih tuakin a si ahi zong a liam ahi zong a ki-om in ah, gal kido cih ciang bel a si ding a liam ding cih pen theih kholhsa mah tawh. Gal kido in si lo liam lo cih bang pen leitungah zong om thei lo ding maw. Tua hi in lang nih ah zong a si om zel, a liam zong om zel. In hihte hangin kua met kua sum cihte pawl zong a kigen thei ding thu hi kei, gen leng zong a kilawm lo ci ni maw. In a si om cih limlim, a liam om cih limlimte pawl pen a lang nih tuak a ding a hoih lo maw. In a tua ding khong mah i gam sung pen sitmi pian maw, sitmi pian suak leh i gamah hih banga a si a liam om ding, inn le lo sia om ding cihte pawl pen theih, cihtaka thei khol ih cianga i gam, Zogam pen sitmi pian a suak dingin hong bawl lai zang kei un cia nidang peka i awt pen tua teng hi in maw. In tuna, tu laitak lawhcing a kisa khat zong zing ciang, tuni lawhcing a kisa khat zong zing ciang lawhsam ziau thei maw. Zing ciang lawhsam zong thai cianga lawhcing kik zel thei hi lel in, galvai cih pen tua dan lian hi na. A hat khat zong hat thi thei tuan lo e. In tua hi in Zomite bang ci mai leng, kigilo nuam het lo ahih cianga zong a kipan taktak nai lo hi zaw hi ve maw. In Pasian thu ki-um hi in thau tawi ding in ah, kiphasak kei ding, gilo gawp kei ding cihte pawl a ki-ut het lo. Ahi zongin ah a lo thei lo a, i gam pen namdang ten ah hong kekto a, i gam pen namdang ten hong sik in ah, nemi cu caw muh maw, sit yi a yah, nemi cu caw muh hong bawl uh cianga, tua pen ei pen self defense hi in ah, i kidan, i kinan loh phamawh e, i dal loh phamawh. Tua hang beka hih ZRA Eastern Command i cih a tua ding beka a om hi in ah, mi gam mi lei va do ding, va simmawh ding cihte pawl lungsim a kinei lo hi in. In tua kawmkal ah i gam pen hih bangin ah sitmi pian hong suah ciang, galphual hong suah cianga a si zong, a gal hong kuan lamte zong a si om, ei lama gal nangte zong a si om cih bang hi in ah, lang nih tuaka tua bang a om hi in maw. In a thu in en leng bel lawhcin cihtaka a kilawhcing ahi ve. In hih bang i gen ciangin ah hong nusia naupangte, tangvalte a dingin zahtakna le dah mahmahna zong gen masa nuam hangin, in a nusiat uh innkuanpih sanggam u le naute tawh zong a kibang mah in a dah takpi, a dah khawm hi hang cih tua zong gen pulak masa nuam hi hang. Ahi hangin ah amaute in ah hih bangin ah gam le minam itna tawh a nuntakna uh a piakkhiatna uh huhau in ah ei a dinga angtanhuai mahmah le lawhcinna lianpi khan suak e maw. In hih bang mite, hih bang galhangte a om hangin ah Zomite hampha hi hang. Mate, in a kilawhsam hi peuhmah lo, gal lel cihte pawl zong hi peuhmah lo in ah gal a nang i tangvalte hong nusia pawlkhat om ci ni maw. Tua pen gal lelhna hi peuhmah lo in ah migilote i nanna, migilote hong sim, hong buluhte i nanna ah a nuntakna hong pia, tuate khempeuh pen Zomite bit nading le Zomite lawhcin nadinga mapanna a kipanpan ahi ve maw. Mailamah hih thu pen zong hong vengpak khol lo dingin hong kizom toto mai thei ding dinmunah om ta ci ni maw. Tua hi in ah tuni i gen nop diakah Zomi sung tua kamphen kul lo i cih, tina Dr. Nuampi gen tangtangte pawl, hih i pau, i kamzat a kitel ngiatngiat teng peuhmah pen ei le ei khawng thaumawh kingat a i kido le pen a suphuai mahmah ahih lam i tel mahmah ding thupi maw? Metna zang khat zong om lo. Tua hi in ah, ahi dan a kido kei dingin paisuak taktak ding ci leng ngaihsun tek leng ngap taktak ding hiam maw? Kingap taktak ding hiam? Kikhen vilvel ding ci leng kingap taktak ding hiam? Tua pen lang nih tuak in ah i ngaihsut khop tek ding deih ing maw? Hih pen kha khat kha nih, kum khat kum nih thu hi lo in ah, khang tampi, kum 10 tampi, kum 100 lom a sim a hong paisuak ding thu khat hi thei ding ahih ciang a, hih bang a thau muk kingat a Zomi le Zomi kido kikap ding pen kingap takpi, tua pen ut, i ut pen hi takpi hiam cih khat ngaihsut huai mahmah ding maw? Tua hi in a tua dan a lunggulh taktak i hih leh bel a sawt lo a, a cimang ziau ding, a mangthang ziau ding tam het lo ih ciang a maw? Minam khat i lai lel hi hang maw? A kuakua. Tua hi in hih lam peuhmah ah i kitelkhialhna, na tawh khat le khat kiphin baba a, khat le khat kisimmawh bawl, khat le khat kilang bawl, kigal bawl a i om keina te pawl pen a khawl hun mahmah ta. Mate, mi suktuahsa peuh, mi i holhthawhsa peuh a, na tawh i om lawmlawm pen khasiat huai mahmah hi cih tua gen nuam hang. In tua hi in ah, i ZRA Eastern Command sung zong tampi tak hih bang gal le sai tuahna tungtawn in ah kilamthak ding le kipuahphat ding zong om a, ahi hangin ah gamdang a omte pen hih galvai tawh kisai a thei a sai hi peuhmah lo in ah, Zomi cih, Zogam cih a cing a kemte tha a pia cih ciang pen mah hi lel in ah, ei gal sai theih hi peuhmah lo maw? Tua hi in mailam ah hih Zogam a cing a kem tangvalte, na tawh zum le hiam tawite, tuate sungah zong thanemna tuamtuam om leh makai lam a kipan, na tawh kipuah theih ding, ahih kei leh i mun lawm nang hi tengah hong ding zo, kei hi tengah hong ding ning ei cih bangin ah khat le khat kitelsiam in ah i lawhcinna, i lawhsapnate tungah bangci a khinkhaina hoihtakin ah bawlpha in ah kipuahphat kul ding hi cih tua Eastern Command a dingin ah kei a ciampiak nop ci ni maw? Tua khat hi in cin. Lawhsapna cih peuhmah danin kei bang a la hi keng maw? Thu pen a kipan panpan hi in ah, mailam ah thaumuk kingat vava kul liang lo in ah, kipumkhat theih nang, kilem theih nang, na tawh Tonzang i cih khawng Zomite tenna, Zomite khuapi hi ven maw? Kua a ko a hi, ko innkuan a hi, ko beh a hi, ko awkaih tuate phuhsa hi cih peuhmah a om hi kei ven maw? Tangtawng peka Zomite i om khop liailiaina mun le mual hi in ah, i neih khop i gam, i lei, i khuapite, Tonzang i cih, Tedim i cihte, mah tawh hoihtaka i kep khop liailiai ding a thupi lel hi in ah, ei sung peuhmah hih Min Aung Hlaing paulapin kido cih ahi zongin ah, ahih kei leh ei i nam, ei i awkaih peuh, ei i bawng peuh ultungsak lua a kido, kitot cihte pawl, tuate pawl i khawlbawl ding, Zomite in ah i gam i lei i mi i kep ding pen thupi mahmah hi maw? Tua dingin ah Zomi i cih pen, Zomi movement i cih zong a tua dingin ah hih a kikhen thang ziazua teng koici banga kilom khat kik ding, koici banga kigawm kik ding cih a hanciam hi hang cih tua gen nuam hang ei, Tonzang vai tawh kisai in maw. Na dotna pen a tuampi pana gamla pai pian kha ngei, lungdam ei. Hi ei, gamla pai lua cih zong om tuan kei, tua teng mah zong mipi in za nuam hi na. A question, a nuai a question te mate, mipi in thei nuam ei te, bang hanga Nipi ni khawng a galdo nei vuam cih zong question khawng om kei ina. Nang commander na hiam ci khan maw. Bang hanga Nipi ni gal kido sese hiam ci khat hi ven. Nong gen dia tua khat. Oh. Nipi ni pen thu khat ci lai ni, Easter Sunday hi na, ei thu um piangthak mite a dingin ah, hih ni pen Topa Jesu sihna zo a gualzawhna tawh nuntakna hong ngah bek tham lo in ah, Topa Jesu bek a thokik, a nungta kik maimai hi loin, tua thawhkikna sungah vangliatna kihel in ah, misisa honpi tawh a thokik khawm ahi ve maw. Tua ciangin ah i guallelhna, i lawhsapna khempeuh zong gualzawhna tawh hih thawhkikna i vangliatna sungah thu umte tha i lak khop ni, ni thupi mahmah khat hi in ah, tua ni pen kekkek a hih bang piang cih zong pen gamdang omte i theihpih thu hi lo. Mata in thu zong inn lama mapangte tawh kiho kei a thu kiza cih khawng zong kihi peuhmah lo in ah, gamdang a omte in ah a hun, a chini, a yah maw, a hun pen, a ni pen amau teel zong hi khol lo thei. Ahi hanga i gam i mun ong luah gal le sa a ong bawlte i, i langte i a chi a ni tungtawn a zong a lo thei lo a zong, hih galvai pen a piang hi thei maw. In ei theihpih om lo, ei i a meng comment piak theih zong hi lo, ei i kithuzak theih zong hi lo, tua gal sungate le ei maw. Hi in ah gal bang a kuan uh cianga, phone cih bang zong a tawi man ding uh hi peuhmah lo a um kai ve maw. Cih bang hi in ah ei i teel thei hi le bel Easter Sunday kekkek teel nuam het khang maw. Christmas ni cih khawng, Easter Sunday cih khawng pen nuam taka tapidawte, thu um mite i tawlngak hun ding le Pasian phat, Pasian bia i om hun ding hi in ah, ei teel thei le a tuate pawl kiteel ken cin. Ahi zongin ah sitmi pian ah bang piang lian cih thei lo ih cianga a lo thei lo a, a piang khai mai tam maw cih tua kei ngaihsutna hi maw, man thei man lo thei. Lungdam ei. Lungdam ei, nang bel commander hi het lo cih dah, cihna hi ei mate. Ina, kitel ei mate, gamdang a te control thei hi lo ina, ama a mun a, a hun zui a cih mai ding hiam, a piang kha hi zaw ding hi, gamdang a te control hi het lo hi cih bel kitel mahmah hi. Tua khit teh tu sung a viral mahmah le i misi luang mate, i misi luang hanga Tonzang ah ZRA galkapte khat salpha khat in ong nusia na hi misi luang tungtawn ah a diakdiak in ah Zomi a kicite in ah laitang na belval mate. A nidang in ah Zomi movement sungah a khauh nai lo a, a lai a omte na leng in na sa ta mate. In ah na ong sa in ah, hi dan in ah, misi luang tungah kampau siatna ci ding maw, misi luang tungtawn ah khat le khat, minam khat le khat kisengkhawn a ci ding hiam, hihte pen nang muhna tawh bang danin na mu a mate, a hih huai mah hiam, a hih huai lo hiam, hihte mailam ah bangci, hih letlet kai a chinchin hi ta i te mate, tuate sungah koici bangin zang thei leng nang hoih na sak dan, nang i idea le nang i muhna nong gen thei lai ding hiam? Tua vai pen tawlanyi i ngimna bang bel hoih zazen in ah, sit ana sian phiucha yi, tawlanyi ku a chi khan daw, sit puai maw. Tua khat in democracy lam khia ding a kipan tawlan yi hi dep in ah, a tua bang khat a kipan thautawi kipawlna khat in gal man ung ei ci a, nidang lai, lai i theih ma, tuma kum 200 hun lai pawl dan a, a gal ai sa ai cih bang dan khat a, ia ka gal mat uh hi a hi ei cih bang khat a kisial bawl kei a mataw. In online khawng, social media khawng a khah khia kei cihte pawl pen, khatna pil lo hi mai ci ni maw, pil lo. In tuma kum 100 a pil, amah a zi a chin pen tuma kum 200 lai-a Zomite dinmun hi lai cih kimu thei. Tua khit ciangin ah nihna ah tuhun leitung i thukhun paizia, gal le sa, gal taihpuai maw a om le zong, galte i luangte khawng hi banga a sisa luang tungah simmawh bawl, tatsiat bawl cihte pawl maw, tuate pawl a kihih thei lo ding hi. Tulai leitung thu le la, thukhun i cihte koici banga pai cih zong a thei hiau lo ci ni maw. Tua ih ciang den a i gen masak, tei tang zawh lohna khat zong hong suak kik veve maw. Tua hi in a lang a kuakua i zon ah in ah hih dante pawl hi huai lo. Tua ciang ah ZRA te bang thupi ka sak bilbel, gal a matte khawng uh a hingtanga a mat pawlkhat om in ah, an limtak vak in ah za duhte khawng za khawng pia lel mate, a duh bangbang uh hoihtaka vak lungnuamsak hithiat lel cih banga koih lel in ah simmawh bawl lo, vua lo sat lo cih banga om cih bangte pawl maw. Tua hi in ah a ZRA bang lam khat pan sikan a nei mahmah hong suak kik bilbel i lawm dangte tawh teh nadingin maw. Tua hi in ah hihte pawl mipi in khensat leh hi lele, ei gen kei ding zong tam lo nawn kei ci mai ni maw. In tanglai-a bang cia head hunting ci a, tang tuma kum 100, kum 200 gual pawla Zomite tatdan a, tua standard tawh kibang lai phial suakin maw. In dahuai mahmah cih ding hin ci. Doctor Nuampi, na ngei le hih tungtawnin gen beh nop na nei hia? Hih video na et ciang bang danin ah na lungsim ah hong suak a mate, hih video etna hangin ah nang koi danin na khansa hiam cih mate, nang i tongtat chet nang zong dong nuam lai ing ei. Kei lam pan zong tua Pu Khat Thang gen dan mah hi lele. Ei sungah hih dana a ta om lai ciang i dinmun, i dinmun a kuakua hi zong ei Zomite i dinmun pen bel i lungsim ci mai ni, tua zong niam lai mahmah i hih lam maw hong kilang. I gal ahi zong, i sa ahi zongin thau i tawi tak cianga i it pen, i thau i tawi ma zong i it pen ding mah mihing maw, mihing le mihing, minam in zong gen nai kei ni, mihing khat. Tua ciang misi luang khat. Tua tunga i bawlna in i dinmun hong lak. Tua i cianga mipiten tel pen mah inteh, mipiten khentat thei pen inteh cih zong en ngam keng hi mai. Tua hin ci. Ei zong i muh tek mah mate a tawp dong bang ki-en zo lo mate. Tua le dotnop khat. Lawmten ah Min Aung Hlaing do a cih uh hang a do taktak Zomi hi zaw lo ding hiam cih khat, a pau dan tungtawn a mate kitongtat thei mahmah hi ding hi mate, mipiten zong tongtat thei nuteh. Min Aung Hlaing paulap a Zomi do maw, hih pen ahi huai mah maw mate, 914 Zomi ci in ah hong koko teng pen, ko nambat bangzah hiam khat a kigawm khawm an, Zomi i vekin kigawm khawm ni, Zomi ci khawm ni ci a, a kidingte hi in ah, ko nambat khat lellel tawh kiphasak a mate, i sanggam laigui zom, i beh i phungte tawh kithutuak nuam lo a ko nambat khat lellel khawng a dinpih i hi hiam cih pen mipite in zong telhuai mahmah ta ahih manin ah, tuni in ah ei le ei kisit pha ni mate. Na dinna mun mah den ah i tangko nasa bangmah in ah, na dinna mun a man takpi mah hiam mate. In ah Zomi a pom, Zomi movement a pom ZRA ten pen, CNF tawh a kipawlte kisik kik a na om uh leh innpi ah hong ciah un, Zomite in hong na welcome mahmah hi. A no bek tham loin gal in a matte uh zong mate, bangmah bawlsiatna nei loin a hing in a matte uh zong bangmah bawlsia het lo in ah, hih danin hoih takin a kepna a kem hi. Amau e le ei hong bawl, ei a gal hong matsak, i pa Sut Lam Khai hong khahsak ta uh hiam mate. In ah pawlkhatte in bang bel a tuamtuam gen mate. En hih thum tawh khek ni ci leng dong, amau pen khek nuam nai lo ding zah dong mate. A galkapte uh pen zong amau bel lunghimawh lo, ei bang Sut Lam Khai thu hi leh gengen mai mate, hong khahsak ta peuh un cin gengen gengen mah ta se leng tu lam tu ciang dong hong kikhahna, hong kikhahsak nai lo. In ah hih danin ah i langte in hong bawl hi mah ta se leh, Zomite pawlkhat Zomi a ciah nuam nai lo teitei khawng om lehang kilawm lai ahih manin ah Zomite i kipumkhat hun lua mahmah ta hi cih, ken hong gen beh nuam ing in ah, tua leh Pu Khat Thang kiangah khat dong lai ni mate. Tu sung teng ahih leh, hih news tuamtuamte ah a kigen khat, a thuging hiauhiau khat, kei zong man maw man lo maw bel cian lo maw. Hih US kumpi in ah AA te le CNF te, Bangladesh lam tawn in ah huh ding ci mate. Tua bang hong huh kha ze, a huh takpi mah ding ahi hiam? Hih US in ah AA te tawh setsai hi, CNF te tawh setsai hi, a khai ama a nei ngiat mah uh hiam mate. Tua pen hih pen, thudik maw, thuzuau maw, nang zong nan mukha ding na hiam, mukha lo ding na hiam, hong tel kei ing in ah hiang, news a en mahmah khat na hih teh hong dong ziau mai ni hei maw, Senpi hia. Lungdam ei, Zomi tampi tak a lunghimawh khat le bangci a theih nop khat Kawlte nangawn in maw. In bang hang hiam cih leh hih a ki-at pen, Mikang lai, English le Kawl lai khawng tawh zong ki-at, tua pan YouTube channel ah zong a gen om in ah, ahi hanga hih Myanmar news media te bel a gen om khol lo maw. Tua hin, tua bang teng i et ciangin ah hih pen Kawl a hal ah ci ni maw. Tua maimai khatin ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh, midangte ngaihsutna le kei ngaihsutna kibang diam thei keng in, thei keng in ah, kei muhna ah Kawlgam bup ah Kawlte i cih pen 68% bang pha uh ahi ve, Kawlte maw. In Yakhaite pen 2% bek ahi ve, Kawlgam bup mi tawh i teh ciang. Tua ciang hih CNF i cih pen 0.5% zong pha lo ding e, Kawlgam mipi tawh sai kak leng maw, teh kak leng. Tua i cianga America dana mipil thukhual leitunga gam makaipi khat in ah, hih a dang 68% te khual lo in ah, 2% ahi AA te, 0.5% khawng zong a pha zo lo ding CNF cih maimaite zang liang in ah, na sem peuhmah ding hiam cih bel kei i tante ah khat maw, kei i question khat hi. In America kumpi pen tua zah liangin a i sam lo ding hi ve aw, a ci hi ngei maw. Tua hin man ken teh ci ngam mai ngei, lungdam ei. Ina mipite lunghimawh pian veve maw, bang hiam, bang hiam cih leh hih ei lak, ei sunga bang hi leh Zogam sunga a tatsia penpen CNF te i theihsa mah bangin ah CNF te miuh tengna ci lehang Tonzang liliai mate, tun a Tonzang pen zong a Tonzang miuh ne khempeuh zong a teng zong hi lo mate, amau omna mual tung lian khawng bek hi a teng hi na, ci mawk leng a tuak kekkek, Chin pyine ah a huham penpen CNF te hong huh liang ding hiam cih bel kei zong ka lung bel na hi mawh mahmah maw. Ina lungdam ei, ken zong fake news dingin na zong bel a um pian hi ngai yang, mipi in zong bel confirm na ci ni ei. Amah America pen democracy gam thupi mahmah le leitung bup in a zahtak hi. Democracy cih ciangah a tamzawte i thukimna tawh ki-ukna hi na, a tawmzawte i thu pen zahtaksak a, a tawmzawte i nuntaknate bangcia cing le kepsak ding cih tua hi na. Hih Kawlgam vai-ah pen a tamzaw mipi i thu pen ngaihsun masa hamtang ding e, America ten maw. Tua hin thu pen ei upmawh dana mawng vaihawm sam lo ding uh ahi ve. Mataw, tua hin ci. Lungdam. Mipi lungnuam lo teng lungnuam pah in ci mate tuni. Pawlkhat ten a lau hiau huau om mawk e maw, CNF te hi zah huham, US ten huh lai le bangzah taka huham ding, amau huham banah amau a muang khial mi teng na leng huham maw, huham mahmah hi te ci mipi dah mahmah kawmkal lakah tu in ah good news khat bang suak zezen ve maw. Hong huh peuhmah kha, hong huh peuhmah lo ding hi. A hangin ah 0.15 mite deihna bek US in a en peuhmah lo ding hi ci mate. Tua tawh kituaksa mai deng aw, i Zogam ah zong mate. Tulai santak a kiliansak, i kilalsak lai la, i kilalsak lellal hangin ah CDF a panpih Chin tawh a kizom nuam taktak a percent in tawm mahmah ding hi mate. Tulai munsa, tulai takin ah Tonzang ah ka ukna hi cin mi manman in ah, inn a halhal ten na, kei bang hi leh Tonzang ah suak mate, Tonzang ah zong sauveipi tak om hi mah ta se leng tua ka Tonzang pen ka gam uh hi ci a awngawngte thei ngei lo ka hih manin ah matchet ka piak nop a bel Tonzang ah a om om ngei lo khawng le mi vang nei ni, mi thupi lua maw, mi theih luat mite hi kha lo ding hi cih bel kei i lametna hi mate. Bek tham lo in ah nunglam yuikauhpuai khawng hi leh zong a nai yahte zong na hi ngei nai lo sawnsawn ahih ciangin ah i democracy deih i cihcih mate tua maw leh thau muh ngat a mi a nawng ngaih mah banga mipite a chengchauh ding hi veve le bang ahi a i kilamdanna maw. Mi a nawng ngaih i suankhiat buangin ah mipite a ding banga phattuamna i bawl zaw, sang bek i hong zo hiam, zato bek i hong zo hiam cih ngaihsut huai mahmah in ah CNF te a ku in bel sauvei hong savai zo mah, hong nungta zo het lo ding hi uh teh cih hih lai mun san panin ah kigen nuam hang ei maw. A na zadah un zadah kei zong un ah mipi a tamzaw deihna pen no sauveipi tak thuak zo lo ding maw. Kum bangzah hiam khat maw, kha bangzah hiam khat maw bek thuak zo ding mate. Mipi a tamzaw in ah no hong tel lo hong deih lo ahih manin ah sauveipi tak nungta zo lo ding hi uh teh cih hong gen nuam ing ei leh. In ah tua khit teh a banah Siama Nuampi, Doctor Nuampi mate. Doctor Nuampi ci-in ah ko bang ZWP ten ki-angtangpih mahmah mate. Bang hiam cih leh advisor ding pen mi hamsa mahmah, ko zong khat veivei ciang pau khial thei, sem khial thei ka hi uh ciangin ah hong pehpih mate, hong pehkaisak mate hih Doctor Nuampi zahtak mahmah ing. Ahi hangin ah kei zong hih mun san ka tun ciang bek a Doctor Nuampi tawh kiho thei pan mate. Tua ahih manin keimah bangin ah amah pen a tamzaw in a tel nai lo dingin hong um ing mate. Hia Tulsa lama ten bel tel kha nu cin, tua hi teh nang i tangthu tawm khat kidong nuam hangin ah a senpi dia. In ah na khua hi leh na beh na phung maw, Zomite pen beh le phung kisut pahpah i ciang na beh na phung hi ta leh na nu le na pate no in unau bangzah pha cih mate. Tun na omna cih nang i innkuan tangthu tawm nong sut thei ding hia masa in ah. Sut thei mah ning ei, kei bel ka min bel Dim San Nuam maw. En, kei pianna sang ka nu le ka pa pianna ci zaw ni maw. En Laitui maw. Tedim gam Laitui panin ah ka nu le ka pa na piangkhia in ah kei bel ahih leh Mindat pana suak, ci mai ni, ka pa Mindat ah tavuan ciah, ci mai ni, zatona sem tua laitaka kei a piang suak ka hih cianga. Ina, beh lamin ci leng ka pa beh, ci nin ka pa beh bel hat lang maw. In tu laitak kei Tulsa om ina, ka innkuanpihpa bel Neng Khan Pau hi ina, amah bel a khua in lo leng hei lei. Ina, a beh in ci leng Sukte. Ina, ko tu laitak Jenks, Oklahoma ah om laitak hi ung cih tua teng. Ka pa min bel ahih leh a thei kha na om ua leh amah bel Doctor Sian Za Kam. Ina, Chin Pyine bup maw, Khamtung gam bup Pyine siavuan kum 4 bang sem ina tua a na sem ngei siavuan hi. Kei bel ama sungpa piang ta 11 pha ina tua a nihna hing maw. A nihna hing cih tua teng. A kicing diam? Cing mah ei. Nungak lai a sa khong na om kha ku le pasal nei khin ta hi maw. Ta e bangzah nei ta nei vua le? Ta lian bel ahih leh kei sungpa piang bel om kei ina, ka innkuanpih pan maw thum na nei ina, numei nih le pasal khat hin, khat in pasal nei khin, ta zong nei khin, tu bang a nei khin hi ung cih tua zong pulak nuam ing. Ka kum bel ahih leh bangzah nong um mawh ta om bel thei lo maw. 54 pha dekdek ing ei. September kha ciang 54 pha ning ei. Itna tawh i hong et ciangin ah tua zah pha kei le teh kilawm ei mate. It le hang a mel hoih i ei. Muhdah, i muhdahte khat na en leu teh a mel sia mahmah mate. Muhdah lai lai, khat veivei ciang hong koko khawng lai ciang mel sia semsem le kilawm mate. Ahi hang i it khat in ah thu khawng gen ciang ki-it semsem e. Siama Nuampi bang pau hiathiat in ah nui kawm a thu hong gen ciang a mel hong hoih semsem. Kum tua zah pha ding in ah a kingaihsun nai lo hi ei maw. Lungdam mahmah ei. Tua le, Doctor Nuampi kong ci uh ciang a tu, ei Zomi sung ahi zong le doctor ngah tampi tak om mate. Nang Doctor Nuampi hong kicihna, hong kicih theihna le nang i background mate tawmkhat nong share thei lai ding hiam cih maw? Share thei mah ning ngei. Kei bel 2010 kum in ah maw, Yangon Tekatu, Yangon University panin ah physics major tawh PhD maw, a ngah hing in ah, tua ma in ah bel 2002 pan kipan 2016 US kong pai dong, Yangon University ahi zong, Yangon Anaukpaing Tekatu ci mai ni maw, tua ahi zong Ma-U-Pen Tekatu, tua ciang Ma-U-Pen Nipinya Tekatu, tua ciangin ah Tanlian Nipinya Tekatu, tua ciang ka khawlna lian pen Yangon Awaken Tekatu maw. Cih tuate ah physics major tawh kum 16 val ka tawpna ka za lian maw. Tua pen lecturer at ka thih kah ci-in ah maw, ko siamah a khaw danin ci leng tua sem in ah Yangon Awaken Tekatu panin ah 2016 kum a ka nasep a na nusia suak ing ei, lungdam ei. 2016 khawng amah pen ka thih kah na hi ta mate. A Witente bangin bel tel mahmah ding, ka thih kah nu khawng tawh a kimu zo lo hi ve. A Witen kah tampi tak maw, Kawlei kah ka thih kahte khawng kimu zo pakpak lo lele maw. Tua khit ciangah tan 10 ciang bang bel thei ding hi ve, physics khawng na baih vet lo mate. Tu physics khawng na baih vet lo kawmkal ah a kia zong tampi tak ki-om. Amah pen tua teng khempeuh zo toto in a physics tawh PhD a ngah hi in a, ei kam buansiangna khawng a koko ngamhuai het lo hi mate, Zomi sungah amah bang PhD physics tawh a man pen tawm mahmah ding hi. A tamzaw pen Lai Siangtho lam tawh a kiman tamzaw hi mah ta se leh amah PhD physics tawh ngah cih pen a nasia mahmah hi mate. Kei bang ong lu angtang ngiat hi mai mate. Bang hiam cih leh ZWP te mi pawlkhat in a, tua ta teng ong ci ta bangmah thei lo mi hai teng ong ci hangin a, ong paupau kei un, ka nung uah ka advisor nu mate PhD a ngah hi a ci thei zel in a, bek tham lo in a, amah lo zong mate, mipil misiam tampi takin a ong support in a, numei ka hi uh hangin ah pasal Zomi it taktak ten tampi tak hong support ahih manin tua hangin zong nakpi takin ah lungdam le angtang ing in, Doctor Nuampi khat dong lai ding mate. Bang hangin ah min i dan in ah hong koko napi in ah mate, ko kong gen uh ciang, ZWP Zomi Women Power te advisor nong hih zo ding hiam ci kong nget uh ciangin nong let khan zawhna a hang khat om ding ahi te, tua zong nong gen thei ding hia? Gen thei lua e. Pasian hehpihna tawh i tel ahi lo maw. Minam na om in ah i pian pan kipan i nu le i pa kitel thei lo, i minam kitel thei lo. Ut zong ut kei zong Zomi. Gina kei leng Zomi numei gina lo. Gina leng Zomi numei gina. Tua hong kici ding hi in ah, tua kawmkal in ah Pasian hehpihna mah tawh kei bang PhD ka ngahna tungtawn in ah ZIUSA te in ah hih US ah bangcia conference kah thei ding a hong sam in ah, kei ka ngaihsutna kei pen Zomi hanga US tung. Tua dinmun ka hih ciang ka mipihte a ding ka sep theih pen ah sep ding cih bel ka lungsim tawnga ka khentat le ka huh theih pen tawh ka huh ding cih a ngaihsun den maw. Tuni ciang dong huh zo zong kisak khol keng, a hiang ka hih theih panmun ahih nak leh kihel ding cih tua kawmkal ah Zomi Women Power makaipi ahi hiah Lulun mah in ah hong hopih ciangin, aw, kei Zomi numeite a dinga panmun khat ah ka pan theih ding pen ka lungsim tawnga ka lunggulh khat ahihna tawh Zomi Women Power cih limlim pen bel ahih leh a sia sem ngei lo ding, a hoih vive sem ding cih zong kei upna le ka lametna maw. Tua ahih cianga Zomi numei khat ka hihna tawh Zomi numei sungah PhD ka ngahna tungtawn mah a US ah hong kisamin US leitangah ka om theihna mah tungtawnin ka mipihte a dingin ka hih theih pen panmun khat ahih leh numeite in phattuamna hong ngahpih ding ahih leh ka hih theih pen hi mah in teh ci-in ah ka ngaihsun a, tawpna innkuan tawh kiom ahih mah bangin ka innkuanpihpa kiangah phalna ahih loh hang theihsakna maw ka na piak ciangin aman zong hoih mah ei cih hong thukimpihna tawh Zomi Women Power te advisor hong ngetna uh pen bel lung ka vet lo a, a sang hi ngei cih hih lai mun san pan hong pulak nuam hi ngei. Lungdam mahmah ei, mipil misiam tampi tak a hun taktak teh mate Zomi lamah a ding ding tawh hong kibat hang ding mahmah yathyat a hong ding ngam lo tampi tak om mah ta se leh numeite lakah mate numei mawkmawk zong ahi lo. Hia Doctor Nuampi in ah, Zomi ka mi ka sate ci-in ah, ka naute ci-in ah hong pattah nop manin ah hih bangin hong dinpihna hangin ah zahtakna lianpi pia phapha hang in ah ko teng pen a pil a siam pen in ah hong dingkhia hi zong hi peuhmah lo ka hih man un ah hong panpih un mate mipil misiamte hong pai un, advisor mun ah zong hong om thei hi uh teh, tua khit teh kote tawh zong na hong sem khawm thei hi uh teh, ka cin lohnate uh ka gei uh panin ah hong hoih takin ah hong gaih thei hi uh teh, ko ka hih uh leh mipite tawh mate i kizopna senpi nading, tua khit teh mipite, tu laitak bang hi leh tangvalte a ding bang sem thei hiam cih mate tuate khawng a sem nuam bek a hong ding ka hih man un ah khialhna le kicin lohna tampi tak om ding ahih manin mipil misiam tampi hong kipiakhia lai un ci hih lai mun san panin hong za hi ngei. In ah khai le tu laitak bang hi leh star party mate om laitak hi ha ahih manin ah star tampipi hong na lot ziahziah lai vo. Nute tha nong piakna un ah, star tampipi hong na lot lai un la, bek tham lo in ah gal le sa khat peuhpeuh a om ciangin ah, a liam a bai mate, siphu wa kha om ahih manin tuate a kipanin ah ko nute na ka hih theih sunsun uh ka panpih zawh khak uh om le ci-in ah, a na kipanpih khinsa banah a kipanpih toto lai ahi hi. Zogam a dingin ah mite in a nunna kham in ah, a nunna a kham bek tham loin a nunna hong piakhia hi. Tuni in ah Zogam it ing ngai ing a cici ten i tangvalte nek le dawn dingte ah mate a kigenkhia thei lo nute tawh na pan nopnopna vuah mate hong pang thei hi uh teh, an nek tui dawn in hi ta leh mate tangvalte duh le duh theih mate gilvah nading tangvalte kisap nading a liam a bai khawng a i om ciangin ah a cingte a nate bek tham lo a cingte zong gilkial dangtak thei ahih manin ah minam a ding nasepnate ah hamsapi takin a sem mi khat pen nang tawmcik khat na huhna hangin ah na piakkhiatna hangin ah tua teng khempeuh kigawm le na lianpi tak i gam sungah kisem khin banah kisem behbeh nuam lai hi. Hih bangin sep behna dingte ah mipi tha pha loin bangmah kisem thei ngiat lo ahih manin ah Women Power ah lungkim takin mate sum hong pia un ci a piak nading bel US gam ah zomiwomenpower@gmail.com Zelle tawh kipia thei. Masute kiangah zong kipia thei lel inteh, tua khit teh hih taka nong muh khatpeuhpeuh i Facebook tungtawnin zong pia thei hi uh teh, no teng panpihna hangin ah i gam i a party a style bang taka hong kilawn pai lungdam luai mate. Tuate pen kote a ding tha, tua style teng khempeuh ka khawm gawm uh ciang mate i naupangte galzin dingin a kuan ding ciang a sunsiah khawng kitun zo in mate a kitangsap khat ka hih khak uh ciang lungdam ngaungau mate. Mi gilkial dangtak khat na piak tawh a kibang hi. Pawlkhat ten ah biakinn sunga sum i piak bek Pasian nasepna kikhawng sa mate. I biakinn bangzah taka neu a hih biakinn a ding hanciam i hih leh i gam bangzah taka gol hiam mate hanciam lai ding hi hang. Biakinn zong Pasian awhtenna biakinn hi a, i leitang zong Pasian hong piak leitang ahih manin ah i kepcing lo a phamawh hi. I gam i lei bit nawn lo hi mate. I muh theih loh zin nakpi takin ah i gam sungah ling ahih manin ah guaite i gam i mite zin ling dong tuak a thuak mah hi lo hiam? Bang hangin honkhia lo ding i hiam? Bang hangin ah i sum le pai i sik lai ding i hiam cih mate ki challenge ziahziah lai hang ei. I hua Australia panin zong Pu Khup Son in ah hong na letkhansak thei in ah bek tham lo in ah hua Malaysia zong Women Power Malaysia te in ah te kia tungtawnin sum kipia thei ding hi. In ah ei zong a liam a bai ding khatin kingaihsun leng nupi ten tel thei ni mate. Bang hiam cih leh kei bang nau suak ki-at mate, ki-atna khat peuhpeuh i neih ciangin ah satui khawng kiduh ngaungau hi ei mate, a liam a baite zong phawk ni. Bek tham lo in ah gam sunga om i tangvalte zong thu ngetsak ni. Khat veivei ciangin sum le pai na piak zawh kei le zong thungetna vanglian mahmah hi mate. Thungetna tawh mah pang ni, thungetna hangin ah thauvui thautang mai panin Pasian in ah mi i tangvalte tampi tak hong hotkhiatsak veve ahih manin lungdam hang, a si a kibel a kisi mah ding hi mate. Ahi hangin ah Pasian hong kepna lianzaw hi. I ginat lo, i gina, a gina lo tawh i kibang hangin mate, i khauh pah e, i thahat mah, i thahat mahmahna mate kilang ahih manin ah mi et a in ah gina kei mah hang, a hiang thahat mahmah hi hang mate. In ah i bang ci dia, i lungsim zong thahat semsem lai mate. Kuamah zawngkhal het lo in ah kihat, thahat semsem lai hi cih mate. Pu Khat Thang kiangah khat dong lai ni. Pawlkhatte a i dan a i hih sih sang khawl mai ni e a ci tawh mate. Pawlkhatte a lungkia, ZRA supporter kei bang bel lungkia lo ci mai ni maw. A hiang pawlkhat ten a kizo lai hi lo maw, a bang ci maw ci mate. Pawlkhat a lungngai, a lungkat ka khawng om mate. Zomi la support nuam veve, a hiang la support ngam taktak lo, a lungka hi hiai pawlkhat om, a thanem hi hiai pawlkhat om mate. Tuate tungah nang bang message pe nuam na hiam ci khat, Pu Khat Thang dong kiau lai dih ni ei. Ka laisai bang lungkiatna peuhmah ding. Hi ei, hi ei. Zenzen lai zang. Ei a pen, dena kong gengen sa mah banga self defense hi na. Kidal kei leng, ei i luang i ban ina sawng ding hita. I kidal kul e. Aina. America kumpi mahmah in zong hi self defense pen tha piak cih taka pia hi ve. Tua hi na, tuna America kumpi, tua kumpi thak ten bang bang ci liang hiam cih leh, leitung gam tuamtuam, kumpi tuamtuamte aw, na gam uh a bit nadingin, na gam uh na bitsak zawh lo ciangin ah, America te aw, hong huh un, hong panpih un, hong kisimmawh hi, cih bangin ah awng luakluak kei un. Hih na defense uh maw, no le no na kidalna uh, na gam uh a cing a kem galkapte van ding America kumpi tungah hong lei un a ci ahi ve. In hih self defense pen i hih loh phamawh e. Tuna kipanpan ding hi ve. A beisa kum tampi tak pen gal nei mel lo ih cianga ei om hithiat e. Tun hinah self defense a kisap lam tuna Zomite in i mit keuh panpanin a mu panpan. Tuna kipan a sa ve sih dih le i zazen ahi ve. Tua hinah a kisap a le i neih sunsun sungkhia tangial a i pan kul ding e. Maw. In hih tengah America gamah Zomi minpua biakna pawlpi a za a sima om ding hi ve. Pawlpi a neu no khat nangawnin pen monthly expense pen a 10,000 kima tung ahi ve. I sia cialna tawh, i biakinn sap tawh a bang tawh maw. Pawlpi neu inn thum inn li inn nga kipawl in zong kha khatin 10,000 bang bei inah pawlpi khat kiptakin ding zo buang ih leh maw. Zomi khempeuh inah i gam i lei a kip nadingin bang hang ding zo lo ding. Hih pen gen phapha ning ei, hih pen gitloh nopna lungsim hi lo inah hong kisimmawh, i inn sung, i lo sung, i gam sung thaumuk ngata hong kilut, hong kikek taih cia self defense i hih loh phamawh, i neih loh phamawh thu maw. Tua hinah lungkia peuhmah lo ding inah mataw, tangvalte, Zogam a kua teng om lai mate, hih Zogam, Zomi a cing a hu a kem dingin kua teng kithawi ding. Tuate pen gamdang a te inah khasum pia ngekngek a mataw, a nuntakna uh bawl, ngaihsutsak a i pattah ding hi zawsop lai ei ve. I gam i lei a cing ding uh hi maw. Nena kong gen pawlpi neu khat nangawnin kha khat inah 10,000 bang i pawlpi a run zawh nadingin mataw, kaikhawm zo buang hi ve hang. America gama om Zomi teng kithukhatin hih zen leng hih i gam i lei i cin i kep nadingin ah tangval tampi tak om ding. Malaysia khawng a pai uh sang mataw, ahih kei leh Thai khawng a omte hong ciah kik ding. A khasum san zahzah phial bang uh hih America a om tengin bang kha khat a khasum pia ngekngek lel ding e maw. Tua banga i gam i lei a kem ding, a mapang ding honpi khat tun hong kikaikhawm kik ding hi sansan pan ei. Mawk peuhmah uh ci ei. Bang lungkiat nading om. Hi na, tuna kipanpan ding. Vante zong koi ci ngah ding, i gam i lei i kep nading maw. Ahi hang bel sikan i neih kul, gam kek lo ding, mi simmawh lo ding. Mipi kihtak ding, mipi lipkhap ding a ta ngei lo ding maw. I hih ding pen i gam i lei defense service bang min vawh nuam ka hiam cih leh Zogam Homeland Security Guard cih bang dan khat maw. I neih pelmawh a kul e. In tua dingin ah a kisatsuah pan, a kitawh kuang dinga a kithawi pan hi hang cih tua gen nuam i ngei, lungdam ei. Tuipu li ciang khan a kila pan dan ei ve mate ina. Pawlkhat ina ei a kipan nai lo, a kipan lo khin hong sa mate. Nidang a khawng a kipan hi nai lo. Sahang ihmu phawng cih dan a a kikhang lo pan. Kum khat zong cing nai tak kei mate, Pu Khat Thang ai dia i ki. ZDF kum khat cing nai lo e. Lai mate ZDF lian bang. Ina thadah nading nak om lo lua. Cin Lun nang den a gen nop bet nei nei a. Tawmcik khat na pau. Oh. Tua thadah ci, thadah a kipan ding, a ki-start panpan hi, a ci nuam lua hi nge. Ina, nang gen lai ding na hiam kei, Doctor Nuampi a mahmah ve nge. A Doctor Nuampi zong behlapsak ni tua tawh kisai, a thadah a lungka, mate. Tuate pawl a ding tu khat thang gen hong behlap lai dih ung, nang i yat ti chet mate, nang i dinmun. Khawl theih maw, a kipa, khawl theih lo cih khawng mate, tawm khat hong tongtak lai dih ung. Bang hang khawl lai zang ding, tun kipan pan ding ci a. Kipan nai lo a, kipan nai lo a lungkia maw le. Pan pan ding ci a kipan nai lo a lungkia maw. Never give up a cih pen bel ko nasepna zong kilim zat mahmah in zong. Never give up. Na give up sawm le tuni in give up ken la zing ciang give up in hi lai ai ve maw. Na lung a kiat le tua i ciang a kei bang Paunak Lai Siangtho sunga na lung a kiat le nang pen mi gina lo a cih pen bel ka nuntakna a bang ci ding a zang mahmah e. Tua i ciang a ka hih khat pen lungkiat nading hong lut lian le, kei mi gina lo ut lo, kei mi gina ut, tua i ciang a lungkia lo e dek suai. Cin ka sangkah zong a lungkiat nading a om lo hi lo, om a hiang kei a lungkia a give up lo ding pawl cih dan a a khentat. Tua mah bang a, ka nasepna zong tua bang mah, tun hiah i minam vai a zong tua bang mah maw. Lungkia lo e. Na lung a kiat le nang pen mi gina lo hi ding na hih ciang a lungkia lo e. Pai mainawt ding hi lian maw. Mainawt ding. Tua hi ziau. In tua dan a i lung a kiat kei nak a le Pasian in zong hong gualzawhpih lel e maw. Kei bang kei i nuntakna i lung a kiat le lah tua bel Pasian in zong hong koici huh ding ei a maw. Tua hi ciang a lungkia lo a i mainawt ding sim lo om kei ei. A ci nuam hi zaw i ngei leh lungdam ei leh. I cian ei, woman power ten sa tek ding mate. Woman power te bek hi lo, men power te zong zasak nuam mate. I minam a ding a lungkiat theih hi lo, a lungkia peuhmah mi gina lo. Kei bang a ka ngaihsut khat om mate. I give up mateng a kilel hi vet lo mate. Hih minam vai kuaman give up thei lo ding pen i tel mahmah ding. Tua nong muh mah, nong muh na mai ua nong muh teng om kei zongin ah, i makaite khatpeuh om kei zongin ah, Pasian in makai hoih zaw, Pasian in a pil zaw hong koih ding hi lel mate. In ah Zomi pen ei ut thu a bei tawmsak thei ding nam hi lo. Amah a pai a pai ding. Pu Khat Thang zong bel lungkia hak mahmah nam dingin ngaihsun in ah, na lungkiat lohna taktak a hang a kipan bek ci pan ve cin mate. Bulphuh deuh na nei lai hiam mate. Na lung bangbang hi ta leh, bang tengin a nang thahatsak pen den a ka dot sim kibang maw, min koko ei ciang a Pu Khat Thang a lung a kia ta maw cin a dong zel e, tun nih vei hi ta. Tua tawh hi leh nih vei ka dot nading hi ta mate. Nunga zong lungkia lo e, i sep ding khat a kisem hi ven. Lungkia cih bang zawh le lel tawh kisai lo, lungkia lo, lungkia cih bang om lo ci mate. Tu ne le tua zah taka lungsim na neih dan, na neih nadingin nang den a siama Nuampi cih dan a, mi gina lote a lungkia hi cih danin na lungkiat theih lohna taktak a hang mate. Nang i dinpih kammal khawng om hia? Amah hih Zomi vai pen a lungkia ding i hih leh kipat vet loh ding hi ziau maw? Amah bangci a, a nasia nai lo minam khat hi citciat hi cianga i kipat vanglak le pen lungkiat loh ding, tawp kik loh ding, kileh kik loh dinga i pai kul maw? Lungkiat ding i sawma le bel kipan vet lo tua hoih zaw. Bang hang hiam cihleh a bupi a kiom lai hinah tua pen damdama puah ding, zun ding, a chawtat ding. Tua cian Zomi pen thahat mahmah inah metpih kei ni ei. Sipuai inah i tai inn lam nading, ahih kei leh mataw i mawtaw lei nading inah Zomi metbawl ni ei cia a kipan zong hi vet lo e. Kei bang maw, a tua ding ciang khawng hileh zong ka hun zong pammaihsa ci ni maw. Sipuai pen ahi minam vai paulap lo a zon ding cihte pawl ka lungsim a om zaw inah met nading, lamet nading khat zong om vet lo a, Zomi i hih mana tua Zomi a kipanpih hi ziau ahih cianga Zomite lawhcing kei le zong lungdam ve hang, lungdam hang maw. Ahi hang lawhsam kei in ah, picing lo kei in ah, a tua teng mah a pattah nuam le a tua teng mah picing sak nuam, a lawhcing sak nuam a kipan hi ve hang maw. Tua hi ciang a i hih ding khat pen i hih suak ding hi lel e. Tua nua Facebook a ka muh khat tua kua le a min zong thei khang e, pasal nih thu kidong kuaukuau in ah khat samkang pian khat mah khen la bang khat in dawng zel in tua kei thu bang kidong nong uh in ah hih khat thang in ah a zi zong minam dang hi a, Zogam a bang hih peuhmah ding, bang sem peuhmah ding ci in ah kei bang tha na ngah mahmah hi tua ka ngah ka zak ciang a maw. Bangmah sem lo khap takpi mah ding e. Na Zogam a na ka sep theih ding huhau a Zomi a it hi lai zang lo, Zogam a it hi lai zang lo e. Zomi khat ka hih man a bangmah sem in Zogam khawng va teng kik se ta kei leng ka it ding, ka gup ding khat a gum hi lel ziuta taka maw. Tua hi ziau in i van zang mahmah e maw. Tua hi ciang a hih minam itna, gam itna cih khawng i hihna a kidinpih. Tu ta dia kei zong kei khang a zong Zogam zong ciah kik nawn lo mai thei maw. Ahi hang ka tate, ka tute, ahi kei le ka tusawnte maw, ka pu koi pan ang pai ahi tam maw cih khat hong lunghihmawh kik hun khat uh bel om sam ding e maw. Tua hun khat ciang a aw Zomi i cih koi teng a om a, Zomite piankhiatna mun le mual teng koi khawng hi a cih khat hong kan kik uh ciang a, a zumhuaipi khat a na hih loh ding tu laitaka ei teng i tavuan ahi ve maw. In i suan i khakte na gamdang pana i mel i sa lah kang pheuphau sam lo aih ciang a maw tawh. Ei bel hi American mikang nam hi limlim khang i pu i pate koi pan hiam cih hong kan ni khat om dingin tua hun ciang a Zogam i cih ding aih kei leh Zomi i cih ding khawng i gam a na om kei, na om nawn kei mawk leh tua pen ngaihsun thei leng khasiat huai mahmah ding maw. Tua bang ut lo ih ciang a i gam i puah kul, i zun kul maw, self defense i bawl kul hi, ei le ei i kidal kul hi. Ina mailam ah Kawlgam bup huam in ah kumpi bang hong gina in hong hoih to zo hi leh khantoh nading tampi tak kisem thei e. America pan zong a kigal sep thei lua maw. I sep i bawl ding zong tampi om ding. Tua hi in ah thadah sawm peuhmah lo ding hi a ngei. Kei bang ci phapha ni ngei, tha ngah sansan hi ngei. Hong gen ziahziah le lo, min zong sang nop sa mahmah ei. Tha ngah mahmah ei. Tua dan hi ei. Lungdam ei. Ina khawlsan theih ahi lo dan mate. Minam hong kigen siat le zong i singlamteh pua Pasian i zuih mah bangin mate. Ei zong hong kigen siat ta le i minam i ven kitaisan thei lo maw. Tua khat hi na, pawlkhatte tu sung, tu kal sung bang DVB te bangin mate. Sipkangsi ne Pu Puang Tat ZRA khawng cina i heh suak mahmah mate. Tua khawng pawlkhat in a share lailai. Tua tawh zong tawm khat nong gen dia tua ding DVB te i Pu Puang Tat. DVB te i laisuah pen diksa lo kaih cianga i DVB a Pu Asian nai laikhak in ah no dana a picing taden thana khatin hih banga taden ma maw false news ci mai ni, thuman lopi khat hih banga taden nong atkhiat mawk uh pen lamdang sa ing maw, ka lungnuam lo hi. Kei pen DVB Pretat gina mahmah khat hi ing maw, na news te uh en tangtang, na laite uh sim tangtang tawntung khat hi ing, ci-a laikhak in ah hih pen thuman lo hi. Tu laitaka hih Tonzang Zomi te gama, Zogama gal a piang, gal kidona i cihte pen tawlanyi tawh kisai peuhmah lo in ah, minam sung, namke sung buai nading a hong kitok nawi. A diakin CNF te in ah nemi hong cucaw ahih ciang a, tua huhau a Zomi hih 2013 pawl a hong piangkhia ZRA Eastern Command in ah gal a na nan kul ahih ciang a, tua huhau a a piang taihpuai hi maw. Tua hi in ah minam vai hi in ah sensitive mahmah ahih ciang in ah DVB bang a tadenthan ah picing khat in kilem nading lamsang, Kawlgam sungah namke tuamtuamte mapan khop theih nading lamsang cihte pawl usapi in gelh leu cin kilawmsa zaw ing. Tua dingin a cian hong piuh nuam ing. Ahih theih leh hih a man lo na thugen uh pen na lakkhiatsak kik in ci-a lai ka va khak leh lakhia uh hi leh kilawm tu na mu nawn keng ei maw. Lungdam ei. Makai kician mate hih theihna pek panin e. Min hong ko ei, manin man kei taleng thuak ngeungau ni ci lo in ah, amah hih theih zahzah tawh mate, hong mapangsak Pu Khat Thang nakpi takin a lungdam hang ei. Amah bek hi lo, ei tek zong mate, mipite zong Zomite khinkhai theih nading Pasian in ah khua kong pia hi sam ei ciangin ah, man maw man lo koi ah evidence lak theih ding om mate. Pu Pawng Tat cih zezen liang bang bel uang khia mahmah ahih manin evidence om lote khong um haihai lo ding hi hang mate. Tua khit ciangin ah na minam khat hong hi dan ah hong kisimmawhsak a, a ciamphet sitkawngsi tawh kipawl in ah, tua in ah gentehna bang, ZRA misa ne khong ci zezen mate pawlkhatte bang tua pen evidence om takpi mah hiam, koi ah a video om mah hiam, ka telkhelh kei leh bel misi luang tua tung pen kilahak lua in ah kimupak lo in ah kim a, uiten na na kei kha dan hih tuak mate. Tua ui khong bang zong kuaman a sa ne nuam lo zah dong hi in ah mate. Tuate khong zong i tel kei leh zong bang hangin ah ZRA te ui, misa nete ci-in ah Kawlpau khong in awng lualua lala ding i hiam mate. In ah mipi theih in ah Kawlgam theih in ah kitangko nuam lai mate. Ci taktak leng hih ka pau tel na hih manin na mipih kai ve, na beh na phung mah hi hang, hing mate. In ah i hih loh na lawmlawmte khat veivei ciang a phisian lo ding ci le hang pen, tua dan nengneng khong a i hih loh na deihtakin hong kicih ciangin ah, a kigen hi mai mate. ZRA te kuamah misa ne om lo hi mate. Tua pen hihte hih mun panin a hangsan takin hong gen ing. A ne ahih leh zong a nekna video hong lak un mate, ahih kei leh na zuau uh mate. Tua bangin a thugennate zong uphuai lo mate. In ah, Kawlgam ka om lai in ah, ka sangkahna Kawlte khat in ah, no Chinte misa ne na hi uh hiam hong ci e maw. Misa ne takpi uh hiam hong ci mate. Mite in ah a Chin min tawh na lengah hong simmawh lailai. Bek tham lo ei, a Zomi sungah zong ei tektek a misa ne hi hong ci kizuak lailai. Evidence om lopi mite i neu muh theihtheih nadingin ah bang hangin ah ei i standard kipulaklak ding i hi hiam. I kipulaklak kul loin min hong neu muh khin a mate. In ah hih dan a kammal nyaingyai saisaite pen, ahih theih zahtan mate. Numeite mahmah kidawm ni, Zogam ah ciahsak lo ding cih khong mate. Kawlgam ah, Kawlgam revolution a dingin pau ngan ing ci ci napin Zogam ciahsak lo ding khong mah om mate. Tua vai zong tua tawh kisai tawm khan gen ning maw. Lai di o. Zogam ciah lo ding, ciahsak lo ding. Hawk pak kai ciang a. Gentehna in ah America gam ah ei pen Pasian hehpihna tawh nuamtaka hong lutsak uh, hong kem uh, green card teng pia, citizenship teng pia. Tua leh i pu i pate in ah hih America gam hong pian nadingin ah nidangin England te khawng a dopih uh hiam? No. Red Indian te khawng tawh a lutcil uh a, a kido lai khawng uh, tua ciang American Civil War hun lai khawng in ah i pu i pate in ah gal a na do uh hiam? Mate, do lo lua kisa ding a, zan diak a a tung hi hang maw. Tua ciah mawk ciak gawp theih ding hi sam lo in tuate pawl ah democracy cih khat a bulphuh a, tawlan yi sem a kinei i hih leh, galdo ta se leh, galdo ta se kei leh, mihing khat ahih nak leh tua mihing khat i nuntakna pen respect, ama i rights pen i zahtaksak kul le maw. Tua hi na, tua ciang Kawlgam ah a beisa kum 30 sung bang Daw Aung San Suu Kyi i gei lian ah ci mai ni, a dinpih tentan Sydney Cin Sian Thang om in ah, NLD pen thong kia, NLD makai teng pen mat le hen, galkap kumpi in ah mataw mat ding, bawlsiat dia a zonzon hun sungin ah NLD kici ding pen tawm mahmah e. Gamdang a taimang tawh maw. Zomi sungah a min pen na khaw lo, Pu Dal Do Lang hi ngel hi cing. Amah pen NLD Chin State a dinga dinpih teltal in ah, 2015 election hong om cianga khuahun lang kihong ta ci ni maw. A tua cianga ahi Zomi khat in NLD a dinpih teltal bang kihemkhia zawzen in ah, cikmah huna NLD hamsat lai-a a panpih ngei hiau lo hon tang khat pen mekuang lui nuam a hong phu kei uh in ah, tua i lian luai te khawng mataw, tua ciang kua teng hi zawzen ding a, a minte uh zong lot ngah khangin hong kitul mawh kei uh in ah, mataw, Van Thiau te khawng a laisai mun le mual hong ngah mang e. Haksat hunin amaute in ah NLD a dinpih hiam? A dinpih taktak pen ZCD, ZNC, Pu Cin Sian Thang te pawl hi maw. In kua teng in taisan mataw, cih bang dan khat hi. Pasian in zong thei e. Pu Lian Luai bang, i Lian Luai bang Chin State ah CM hong suah tak cianga hong kiphasak kei. A suah ma a pen Pu Cin Sian Thang le Daw Aung San Suu Kyi kizian ni cih khawng theisa maih cia Pu Cin Sian Thang bang mai-at kei, a ku ci, a ku ci ci kei in a zahtak bawl kei. A CM hong suah khit cianga Tedim khayai piak ding nangawn hong kankuat thapai a, Tedim khayai tatet long ma pi bu ci in ah. Tuna bel khayai bel kingah bilbel in Lian Luai bel nungta lai ven maw. Ina, cih bang dan e. Thuman pen bang taktak hiam maw? Democracy paulap a tawlan i a sem i hih le zong thu pen i khinkhai kul e. Support ta i hih le zong a kilawm ciang khat i pau dan ding om ding e maw? Thunung thuma i ngaihsut kul e. Ka support na i movement lohsia muh le ka kammalte a kituak hiam cihte pawl zong i khinkhai kul maw? Tua hi na, tua dan maimaite tawh Zomite i buai kha khet loh ding. Tua thang pen nuam i ngei, lungdam ei. Doctor Nuampi, na ngen a gen beh nop lai hia, hi tawh kisai. Kicing mahmah ei. A man vive hi ei. Hi ei. Kawlgam a ding ma pangpang i sak le, a Zogam a ding kici zel khat vei tak ciang bel Zomi ut lua bel hong kap teitei ding uh hi ci mate. Zogam pen Zomite a i ciangin a ciah nuam khempeuh hong ciahsak nung ei ci mate. Tua hi zaw ei mate. Zomite gam pen nasia mahmah in ah, Zomite mah in i uk ding ahih manin ah, Zomite langpan pang se lo in ah, i vekin ma pang khawm ni, i vekin ah i gam hi, i vekin i gam a ciah liailiai ni, ei mate. Mual ah i suak khawm liailiai kei ding hiam? Nang na ciah leh kei hong nusia ken la, kei ka ciah leh hong nusia kei ning. I vekin ah Zomi i hih nak leh ciah khawm liailiai, pang khawm liailiai ni. Zogam a ding nasem nuam taktak i hih leh. A yang bel Kawlgam a ding nasem nuam i hih leh bel Zogam khawng bel tam sai sese dah le hang zong Zomi a it a veng, Zomi a it tengin a hong sai zo mahmah lel ding hi cih khat in ci leh, Chin Lun e, nang gen beh nop na nei hia? Hun nong piak theih takin i gen nuam mah ke. Mah zong a ge, a pul lua hi mai tuni bel, a pul pian vive dan hi na. Nasia peuhmah sa ing ei tuni Doctor Nuampi bang ken kei zong kithei ngei khol lo in, cian khol lo in ken kum 30 le something khawng hi in te ka na ci hi na. Nakpi takin nuam hang ei hiau hiau khia mawk. Tua ciang a Doctor Nuampi pen peuh nong ki interview bawl le kei bang a tel lo kai ciang no cih dan khatin mawk paupih gawp zanzan, kha dekdek ing in ah. Tua hi campaign a kul ngiat lo te na, no zeta le te no Zomi a kicite a nei tuam deuh om in, innhalte, misanete, innhalte, innhalte, Zogam kembit ding cia innhalte cih khawng a, online tung khempeuh a ta lo zen a om ci leng tua tungtawn in ah tua a teti a thau a tha khawng muh khakna na nei a bangci a nang i hi dan ziauziau khawng bangzah takin i support zong ei zeta re support lam ci mai ni ei a min sian gen ziau ni maw? Tuate, supporter te tung khawngah hih dan kammal khawng pau ziauziau huai ding mah maw, i hih lohna ahi a, i hihna ahi zong bangci dan ni tawh phisian leng i Zomi sungah pilna a kibehlap thei dia. Hih innhalte, innhalte a cih zuahzuah thapai uh zong amau mitmuh a teti a thau a tha ding maw, a piah theihna uh na muhpih kha hiam cih khat. Tua bel ahih leh kei bang muhpih lian keng in ah, a hiang en online pana i upmawh dan a gen in ah, a mu dan lian leh evidence den a teti a thauh tha a khut sungah a om dan lian a bel a gen un, a gen lote pen a gual lel tawh kibang he maw tu lian a. A hiang na khat peuhpeuh a gen a, a hite pen a gualzo hi den lo e. Kei theihna nu. A gen het lo a, gentehna in hong kisimmawh mahmah in a hiang thuakte ta a omte pen bel amau tu lian laitak a gen lo hanga a man, thuman pen hong kilang lel e maw. Thuman pen hong kilang lel cih kei bang kei ngaihsutna le kei pom in maw. I gengen ke, ko tua ci lo tua ci, no tua ci cih dana zong kikoko ding kikholsak keng in a hiang ei bang dia kilem lo hiam cih leh hong khenkhamte thu mah en zui in ah i it dingte i it loh mana tua teng a suak hi zaw in it ding pen kua hi a, it loh ding pen kua cih khentel thei le hang tua ciang suak lo ding hi ziau kei muhna maw. Tua ih cianga online cih zong kei bang online a kigen khempeuh a man hi lo a ci pawl. Facebook khempeuh a kisuak khempeuh bang a um nuam lo. A hangin ei mi pawlkhat zong hi immigration vai hi ta leh bang a le tu laitak i kumpite nasepna vai khawng khat veivei i mipite linglawngsakna kammal khawng tawh hong pulak ekek uh in khat veivei dawng nuam dekdek a hiang kei dawn dah ding hi cih dan khat a kizo kik kaih cak koih lelin a hiang tua a en a sim kha pawlkhat pen lunghimawh mahmah ding ahi lam thei e. Tua ih cianga i mipihte kianga ka gen nop bel tua lai kisuang khempeuh a ki-at khempeuh pen a man hi pahpah lo cih khat tel hithiat lel le hang thuman in a hun cin ciangin ah hong kilangkhia lel ding. Tua ih cianga mi nong kona khawng i up pahpah loh ding maw. ZRA gum hong ci phial ahi zongin ah, kei bang bel tua dan a sang hi. Tua ciangin ah, den in ah, Pu Khat Thang cih mah bang a, ei le ei a ki bang ci ding ia, a kihu maw. Tu lian laitak ZRA EC te dinmun pen tua i hih laitakin bang hangin en tua i mipihte khua hal dihdih ding hiam? Tua pen bel ngaihsun le hang a hi thei lo thu khat a hiang hong siat ziau uh. A hong siatte zong midang hi lo. Midang hi lo, Zomite mah. Tua cianga kei bang bel khat veivei, no a koi lam zaw nei vua a ci nuam dekdek kai ve. Dong thei hi leng maw. No SAC do cin a piu cin, a koi SAC maw na do uh, ahih kei leh Zomi maw na do uh, ahih kei leh CNF maw na pawl uh, SAC tawh kipawl ci-a ZRA na cih ciu sang no heuh. CNF tawh kipawl zaw nei vuam bang a ci nuam kai ve, ka cih nop ka kam ah a dim. Dot thei le maw. A yang online tung pan bel, a minin zong pulak nuam kengin zong dong nuam kengin a yang a atte uh ka sim ciang a tua dan a mu kai ciang a kong cihna pak hi na. A yang a at ten bel thei lel in cin, ka dop nop ten zong na thei lel in cin, ka cih nopna nang CNF a pawlpih lo na hih leh CNF i hoih lohna zong gen lel ve. ZRA hoih lohna na gen gen sang a ci nuam hi ngei. Nong dotna a sukha iam thei khang ka sunga om teng hong suak hi. Nak suk, nak suk khak lo mahmah i guai kician nei mate puah veve zong kul lo in theih ding hi na. Kitel mahmah sa lel ing ei tua tawh kizom in ah hong dong to lai leng hiah. Bang ci dia a thei nuam lo uh zong hi lel sam in cin a thei a tel khol lo uh maw zong thei khang in ah a thei nuam lo uh zong hi in cin tuate ei a Zomite limlim hong lang pan nop na ngiat uh zong hi sam in cin kamphen kul lo teng mah i thu mah buaipih leng. I galkap kumpite do lo ZRA ten maw, galkap kumpi, galkap ahi uh a tu laitak i Kawlgam kumpi khat mah hong suak ai cia galkap kumpi ei pau a i ci in a galkap bek ahih leh zong hi in cin amau a thunei pen hi phot ai teh. Do lo na hih uh ciang vua cih tang tawh kei uh in a tua bebek a theih uh hiam, tua kammal bek a theih uh hiam, tua tang tawh kei teh. No pilna siamna sang kah khawngna a na sin uh teh hih dana gam sungah emergency piahtana lianpi khat peuhpeuh tua i a nang lakkhiat ziau dan vua maw, gam pumpi in. Tua dan khawng khat peuhpeuh a om teh i mipite na hih tua dana tavuan la peuhpeuh pen pel lo a do teitei ding cih thukhun khawng a om na om kha hiam? Tua bel upadi lam tawh kisai in cin thukhun lam bel tel mel keng in a, a hiang kei zong kumpi nasem kum 16 sung sem in a, galkap kumpi pen a deih lo masa pen nambat khat hi ding kai ve. A hangin ka nasep dena i gen mah banga Kawlgam a dingin a buai degree sang pen khat ka hih zenzen hang ka khasum kham lo, nuntakna hoihna mah ci ni maw, US ah hong paina a hang pen i kumpi hoih lohna hi pah maw. A hiang Pasian in i kumpi ding a hong pia mawk ahih cianga Kachin ten na do ei, Shan ten na do ei, Kayin ten na do ei, tuni ciang dong kuamah in zo tuan lo den in a, a percent in ci leng Kawlgam ah amau pen percent tam pen Kawlgam Bama lu miu cin mai ni maw, Kawlgam mi lakah. Tua ahih cianga ei Zomi ahi zongin a, a Chin ci mai ni, Chin State bup in kigen leng zong ei pen Kawlgam bup ah percent a tawm pen minam khat hi ding hi hang. Tua sungah kumpi bel kei bang a deih lo masa, tua hun lian laitakin kumpi nasem hi leng zong kuama sawl lo in a zong CDM zong na lut thei ning, tua pen bel tua hun lian laitakin maw. A hiang tu lianin ka ngaihsut ciangin a kumpi do ding cih khat pen bel ei sanga a na do kum tampi a na do ten zong a zawh lo uh. kumpi khat hi in ah, ei minam neuten do i kipat sawm a, i hih ciang i mipite buai e. I mipite buai. Tun zong galgam piang, tua nangawn zong SAC hang hi het lo maw. CNF te hang a galgam i pian ciang a i mipite buai e. Tua i mipi pen en khual masa loin a tua SAC do loh pau lapa Zomi hong lang bawl uh ciang a no pen a bang deih nei vuam kei bang a ci nuam takpi mah kai ve, mipite ngaihsun masa lo limlim i ciang a maw. Tua ciang tu ciang ciang ngaihsun lai le hang Lashu kido ei maw, ngah uh ei. Senten pesak kik in pe kik uh ei. Tua lai-ah a si khangno mi a tulval te luang pammaih sa lo hi hang. Tua dana en tun Tonzang ahi zong, Tedim ahi zongin, Cikha ahi zongin ah SAC do mah ni, Falam zong a do hang ei maw. I miten tampi a luang in suplawh hang ei. Ahi hang kua kumpi in hong sem ding ei a. Tua kumpiten Falam zato bekbek a siahuan ding thasum koici piak ding ei a. Kua ukna nuai-ah ei om ding ei a. Tua khawng ngaihsun mel lopi khawng a kumpi do cih malam pen bel kei bang ang a za thei lo le a panpih thei lo hi mai ngei. Tua pen bel SAC do lo nong cih nop uh le zong hong ci vo phamawh sa keng. Ahi hang a thuak ding mipite hi tun i zato Falam a a thuk uh seiyong ci mai ni maw. Tedim ah a zo lote Falam i puak dente tun koi lai-ah ei zato kilak ding. Tua khawng en ngaihsun masa loin i ut ut a awng in ah, i ut ut a pau in ah, tua dana i hih pen bel kei bang lamdang a sa zaw hi ngei. A paute zong a pil vive hi hang, a hai om vet khang. Ahi hang ei dinmun ah pen bel tu lian a ka let khan theih pen ZRA EC dinmun pen ei le ei i gam hong kek maw. SAC in bel hong uk le zong poi kei e. Ahi hang en bel hong kek ahi, CNF te a do i ve. Tua i gal do pen maw, i khen theih ding. Tua dinmun i hih lam kitel peuh le hang zong kikoko zong a kul lo e. No CNF te deih maw, CNA te deih maw le hong dong nuam zaw i ngei. Tua na deih uh le bel ai le thu khat maw. Tua a deih i hih kei le tua ZRA EC te nasep pen bel bang hang i panpih loh ding, bang hang panpih loh a phamawh hi a ci nuam hi zaw i ngei maw. Tua teng ci phot ning mate. Pu Khat Thang behlap sak ni, Lashu vai hong gen kha nei te mate. Pu Khat Thang nang zong Lashu vai a piak kikna uh hang khong mate, tua tawh a kizom in ah, hih Lashu teng nap in bang hang a pia kik a mate, ei zong Tedim khong ngah kik leng, teng zo leng ci a kipan in ah nang in bang a le, a cu a miat teng mate, a cu a miat maw, a siong teng maw khat nong thau piak kik lai dia Lashu miu a piak kikna vai tawh kisai in ah. Na mai. Na, oh, Kawlgam vai pen a beisa kum 60, kum 70 bang le et kul in cin tua sungah Tayinta teng pen a diak in ah, i Panglong sachoh, Panglong Agreement a kipan lungkim lohna tuamtuam teng tawh thau kitawi in ah, i gam Kawl galkap kumpi pen a kido toto ci ni maw. Tua pen tu ngawngaw ciangah 2021 ong tun ciangah in kithuak lah diak maw, ahih kei leh mipi ong so lua mahmah ta in ah, tua tungtawn a PDF cih khat hi, NUG huih lak kumpi ci mai ni maw, in ong khawngkhia in ah, tua khit ciang a sawt lo in ah D-Day cih kumpi lang do ding, thautawi a do ding cih khan tangko in ah, tua kipan a hong kido ngeingai ci ni maw. Tua pek a, 2021 April ni 29 ni hiam khat a pen amah hi Kawlgam bup ah, tua CNF a makai Lian Mong Sakawng cihte pawl bang PDF sungah hong active mahmah uh in ah, a CNF mah a ding a lam hong sial pah uh in, NUG kumpi tawh April 29, 2021 hiam khat a agreement khat hong bawl uh in ah, Chin State bup ah CNF bek thautawi hi ding. Tua pen NUG in ah hong letkhan kul ding hi cihte pawl maw. Tampi tak, CNF vive, CNF vive cih tawh, Chin State sunga dinga amau mun la nuam lian ahih cianga thukimna hong bawl maw. Tua khit a kipan pen Chin State sunga a thautawi dang tuamtuamte pen, NUG in zong, bangci a, a yipi khol nawn lo zong kiho theih luat om nawn lo ci ni maw. Tua huhau a en, ZRA le Eastern Command i cih lah a nidang peka a omsa khat ahi si tawh, a CNF tawh zong lah ui le keel a bangci mai ni maw, kilem ngei khol lo, na zong kisem khawm lo, ei ne mi teka ki-om lel. Hin ahi SAC do nading lian ah Chin State sung pana a do ding hi leng CNF te i command nuai ah a ZRA le i va kihel ding dan khat dinmun hong suak mikmek e. Tuate pawl khawng hong om toh cianga ei pen a galkap kumpi it kei cih bang hi peuhmah lo in, ei pen galkap kumpi do ding cih mah tawh, hong ki ZRA le i, ahi zong ZRA le EC ahi zong hong pian a kipan a tua tua kipan khia hi. In tuate pawl i theih ding kisam maw, bang hang, galkap kumpi tu laitaka i do loh lel, thau i kap loh lel pen a do lo hi peuhmah lo, i lungsim tawh, mah tawh, a thu a la tawh a kido ngekngek ahi ve kum tampi tak maw. In i do dan, i strategy ci ding maw, ahih kei leh i tactic ci ding maw, a kibang lo hi lel e, a kido. Tua hi in ah, tua teng kong gen deudau pen, tua Lashio vai zong pen amah, hi Tayinta ohsuh ci mai ni maw, Kokante cih zong a taktak Tayinta lian zong ahi lam tamai khawng ah sin ngei tak hangin amau bel Sen si pa zaw maw, i gengen sa mahmah in ah. In Lashio dong bang hong lut to cianga, hi, Sen kumpi in zong, hi MNDAA te ahi zong ah, TNLA te ahi zong ah hong control uh in sitkawngsi tungah Lashio piak kik dinga thukimna khat hong nei kik ziau lel uh ci ni maw. Koici banga thukim kik cih a detail in zong, lih la lian kengin kong gen theih ding zong om ken. Ahi hang i et theih ziau dingah tu laitaka Tayinta letnet kaite i ci a, a kuakua i ci phial zongin thautawi a i dian khengkhang pen a taktaka a tawpna tua SAC te tawh a kiho nuam a kituh ngeingai tawh kibang lel e maw. A conclusion ding, a nih gong choh ding pen tua hong hi ding ahi ve. Tun Chin State sungah bang CNF pen nidanga a hat dekdek ding bangin ah, ahi hang tuna CB bang, CB i cih ohsuh bang hat pianin amau, Mindat khawng tun Falam khawng bang khuapi pawlkhat hong teng paih zo ci ni maw. In Chin State kusa a thautawi SAC tawh a kiho ding penpen kua hong hi ding hiam cih leh a hat penpen hong hi dingin, a tua a hat pen ding a kituh ngeingai dan hong suak lel maw. Hun khat ciang hi SAC tawh ut ta leng, ut ta kei leng, deih ta leng, deih ta kei leng, thautawi kipawlna tuamtuam khempeuh hong kiho loh phamawh hun hong tung ding. Tua pen biden tuat kul lo ci mai ni maw, hong tun loh phamawh. Hong tun baih leh Kawlgam pen, ngengcian baih ding maw, cidam baih ding ci ni. Ong tun hak a le pen sau mahmah ding in ah, kizo ngei lo ding. I zawh a zo bang in om phial le zong, a tua hi a Kawl teng pawlkhat tapong a ong leh pan kik leuleu ding in ah, buaina pen veng ngei nawn lo ding e. Tua hi ciang a, hih tawh kisai a i vekpi a i theih ding ah, SAC lam ahi zong ah, hih Tayinta Letnet Kai tuamtuam, EAO cihte pawl, EAR cihte pawl, i vekpi le hih PDF auhsuh khempeuh in pen hun khat ciang ah tukhawm pelmawh a, i kiho kei leh i Kawlgam sum lo ding maw. Den a U Nuampi gen, i zatote kikhak a suksia penpen lai i sin loh pen kisum lo ta maw. Sang kah lo, lai sim lo. Tuan pen khang tampi hong susia ding e. In England te sa i sia kua le kua i a min mangngilh sing. Banksy a bang a. In amah hih England gam in ah kum tawlpi khat pen ne cheh ding bekbek ngaihsun uh in ah, lai sim vet lo uh ci e maw. Kum bangzah hiam sung khat. Gamkek ding, gamkek ding, a ne mi uh leitung bup pen number one emperor cih dan khat a, amau leitung bup uk ding, gamkek ding cih bek ngaihsun in ah, tua sawng teng pen galkap bekbek, galkap ding a hi den kei ahih ciang a, mi khempeuh galkap ding hi kei ahih ciang, lai sin man lo, lai zong sim nuam lo uh ci maw, tua hun sung. Tua ciang a, tua sa i sia pan ah, i British te, maw, tua lai i sim kei leh hun khat ciangin ah mangthang ding hiam, cimawh ding hiam. Maw, tua thau muk sangin ah hih lai simna, hih pilna ah, vangliatna, maw, tua thuneihna pen hih pilna tungah om zaw hi ci a gen ciang a, England ten zong lai sim tua kipan a, kipan uh ahih ciang a, England hih Mikangte pen leitungah lai sim minam a khauh pai pen hong suak in ah, a tua huhau mah zong leitungah mipil misiam teng hong suak uh maw. Ci hi in ah, lai i sim loh pen kisum lua e. Tuna pawlkhat ah Kawlgam sungah sang a kikahna pawlkhat om in ah, a kikah lohna pen tua i sitmi pianpian tengah a kikah ngiat lo ding suak ta ahih ciang a, tua tenga teng pen sup cih taka sum e maw. En hih naupang lai sim teng pen mailamah gam uk gam makai ding hi lel ding in ah, a sitmi piana lai sim lo teng pen tu laitaka lai simte i khutnuai ah khang tampi tak a om ding suak lel e. Tua hi in ah ngaihsut huai, khinkhai huai tampi om sa ing maw. In Lashio vai bel tun SAC a ki-ap kik hi lel dih in, a Falam zong teng hang ei i ci, Mindat teng hang ei, a Tedim teng hang ei, Tonzang teng hang ei i ci ta za, hun khat ciang a, a tun nading khan hong tung lel dih ding in ah, i hamphatna le i supna tua hun ciang khinkhai kik pan leng, tu laitak gen leng, hong ki-um ken cin maw. Vai teng a sian khit ciang sitpuai maw, piduan sit i sucu, kongcu, mate analysis ci ding maw, khinkhaina khat bawl leng tua ciang a hong kilang khia leuleu ding e, mitmuh theih lian a maw. Tuna bel kimu pak nai lo ding. Tua khat hi in ngaihsut huai mahmah hi ci. Tua hi in cia hi, tua ciang Mikangte bangin ka kihopih khak sunsun putek lampiante pen bang ci tangtang uh hiam cih leh, the change needs time maw. Kikhelna in pen hun kisam hi maw, hun ngak kul hi, ngak kul hi, lungduai kul hi, ngak kul hi, hi den kei. Tuna hi 2008 thukhunpi bang a khel nuam ci ni maw. Democracy lansen tawh khel ding, Hlutdaw a seih tai cih galkap 25% om cihte pawl i theih tek. A yang hihte kikhel zo lo ding hiam cih thu khat hi in. Ngak in mate, tam khat cianga kum 5 hi in ah, tua pen thakhat thu-a i vik mawk a le tua bel piang ngei lo ding e. 2015 le 2000 kikal, 2015 le 2020 kikal maw. Tua teng bang en kik hi leng NLD amat, NLD Hluttaw amatte le hih Sitta Hluttaw amat a seihta teng pen puattaih muh tam lua e. Kisu, kisu, kisu hi den kei. NLD amat te pen la a hi Tainta Hluttaw amat teng kigawm in a, a Hluttaw sungah bel ena mi tamzaw. Ahi hanga ua a seihta i cih teng pen mi khat thuneihna hi lianin kinawk ni lo, kiko zel, kinawk zel, tua bang teng tawh puattaih muh ang cia, hong kisuksuk cianga salawta in a, a puak kham suak e maw. A taktak a tua bang ding hi sam lo in a, dam taka thudam tawh tawmcik tawmcik a maw. A nat bang cia i cih nop khat va ci lela pah leng a ua a khat lamte zong lungkim sam lo dih ven maw. Tuate pawl pelh ding in a thudam taka suito suito leng tam 4, kum 20 sunga bel a kikhel ziau ding ahi ve i Kawlgam maw. Tua pen kingak siam lo ci ni maw, ei democracy ena suh lam pan i khialhna ci ding hiam. Tua khat hi in cin, kihona pen hong om kik pelmawh ding. Lashio zong nena u Nuampi cih dana Lashio taihpuai a, a si a mang teng, inn sia lo sia teng a kisum hi ziau ahi ve. Maw, tua khat. Ena kei deihna bang hi thei leh i lungsim hei deih bel hong kizui peuhmah ding cih zong hi ken, a yang kei ngaihsutna, kei deih dan bang leh bel, a cian phet lansen pen gamla zaw sa ing maw. Lungdam ei. Ai bele tua i Lonmiau nemi cia deih a, khut teng maitang sel lianga veivik takvik a awt zuahzuah pen nak Lonmiau nemi lua kisa a, tua pingia yi lam zong kong dot suak sawm hi na, kei kong dot lo in hong phi thei uh cin heng ziau nin. Nak Lonmiau nemi lua kisa a, i phi dawta le a kim a pam teng khawng a mi nangawn om nawn lo, a leitang bek om mate. Nak Lonmiau nemi lua kisa a, sangte zong kikah lo, i zatote nangawn ia gam vengte kiang lama a tung mang liang ci mai ni maw. Lonmiau nemi i deihna, Lonmiau nemi deihte a lungtup uh zong a na tung mahmah veve khat hi in, a deihta dingin zong a lungdampih huai thu khat hong suak kik bilbel in a. Tu laitaka, nunglama i Pu Khat Thang bang a Facebook a ka muh kiaukiau. Ama i thugen pen ZRA te pen tu laitaka uiek pua zong kimu lo ci ni maw. Nin pai pam pai a hong kipai. Minsiat theih nading a zon theih zah tawp vua zong leitung vannuai sehnel nangawn kaikhawm leu kilawmsa ve maw. A minsiat theih nading a zonna un zong man uh sa taktak in. Tua kawmkala, ko cih taka hong ko, paih banga hong bawl kawmkal vua Facebook online khempeuh en leng ni khata ZRA te thu peuhmah gen lo a kuamah, kuamah om zo lo. Tua zong, ei Zomite in i thupha ngah nading nam khatin mu ing. A tua kawmkal pana i Pu Khat Thang pen thu a gen cianga, bangci dia a khelhna kiukiau khat khawng thang kipia mahmah in maw. Tua khat zong min ong sei uansa mahmah hi ci kei ka na muhna khat hi maw. Hi zah a ZRA ong kigensia thang pen, ong kina sei uansa mahmah hi ci khatin mu ing. Bang hang hiam cih leh hi zah taka ZRA te thu gen lo a om thei lo, ei bang hi leh pen i theih, i tua dana i lunglut lohte, i thusim lohte, tua zah i kote thu khat pen a zak zong za nuam lo, a et zong en nuam lo, a gen zong kigen nuam lo ci leng maw. Amau sialin siksik le neknek thuah ci dana ko cih taka hong ko kawmkal vua i Pu Khat Thang thugen a kampau cianga a khelh kiukiau khawng bang hoih taka na ciamteh uh in i thute pen hong ngaihsak mahmah uh hi cih khat zong kei muhna hi ven. Pu Khat Thang nang bangci na ngaihsut pak a tua? Ka laisai tawlkhat sung nitak sima live thu a kigen ciatciat hi in maw, mat zezet a maw. Ihmut la cim lo in thu pen mat zezet a kigen, kigin kholh man cih khawng zong om se lo maw. Kigen to ngeingei hi in ah, lamdang bang sa phial ing bang, hih thu teng koi pan a hong phulkhia hiam, i lai a sangka i sin ngei lai khol lo in maw. A hiang i lungsim a i vei i deihsakna teng luangluang hi in cin, tua bang a i gen ciatciat hi in ah, ihmut pelh liang maw. In ah live cih ciang a lawmte computer siam a edit tawm a a kihih dan hi lo in, live a thugen pen na pai in na pai ving lo hi in ah, ahi bangbang a suak hi in maw. Lungkim huai sa mahmah lel ing. Tua dan a kam khat, ni le kha kumte khawng lawhkhial cih bel mimal kim i khialh theih khat hi in maw. In poisa peuhmah keng, hoih tang hong na ngaihsak a, a tuam a edit hong na bawlsakte zong ka lungdam peuhmah lam khat pan maw. Bang hang hiam cih leh mihing pen a perfect kuamah om lo ve. Topa Jesu nangawn mi khempeuh in deih lo lai e maw. Lai Siangtho sungah bang ci lai hiam cih leh Nazareth khua pen Topa Jesu in min ngah lo hi ci maw ke. Bang hang hiam cih leh tua khuate in hih pa pen lettama pa ta hi lel lo maw. Mate, a sanggamte zong tua hi ve, a sang tuate hi ve ci. Mi in ah thei ahih ciang a kithusim lo e, Topa Jesu nangawn maw. Tua hi in a tua ei Pasian hi peuhmah lo, mi mawkmawk, mate, pilna kicing nei zong hi peuhmah lo khat in bang hang a khialhna nei lo mawk ding maw. Khialhna i neih theih pen mihing i hihna a man kha. Tua hi lel in ah poi peuhmah lo e, a kikhial thei lua. Tua ciang mi hong it kei ding zong hi thei lo e. Hong it om ven cin, mudah simsim zong om ven cin, ahih kei leh a bang cia hong ensan pian zong om ven cin, ahih kei leh pawlkhat ten bel bang cia hong pakta cih khawng zong om ven cin, tua pen mihing ngei nai lel hi ven maw. En tua hi in ah poi peuhmah lo hi. Tuate tungah tai-a kei ding cih khawng, ahih kei leh tuate tungah heh kei ding cihte pawl a ngaihsun nam hi lo maw. Daw Aung San Suu Kyi in bang gen ngei hiam cih leh ka ciaptehsak mahmah khat a kammal. Mi it ding a ut hi leng zat kah ning ci maw, cih ciang mentami khawng sem ning a ci dan ahi ve. Pawi khawng a lam ning in ah mi pahtak ding a ut hi leng maw. Ahi hang nainganyi ka sep pen mi in hong muhdah ding thuak ngam ka hih ciang nainganyi a sem hing ci zia ve maw. Tua hi in nainganyi khawng tawh i kinah vawh khak le pen hong it zong om ding, hong it lo zong om ding. I khialh nading hong pang ni lo zong om ding maw. Topa Jesu nangawn a khialh nading Pharisee-te in ah pan cih taka pang hi ven maw. Cih bang dan, tua dan pen a om tawntung ding hi. En, dena i gen dan a tuate pawl a patna hi pan lai. Mailam ah hong om toto lai ding namte hi. Lungkham huai ding le a tuate pawl zong thulak khak ding hi kei ei. Mel hoih hong kisa pian hi nu mi ngei ken bel maw. Ina i hunte zong sawt to tuaituai ta ina maw, i hun zong a tawpna lam hi sang ni inla. Star long pete zong nakpi takin i lungdam hi. Lungdam nasia takin kiko tuam leng zong a tuama a kibawlna, i kibawlna tawh kibangin i veka i tavuan ahih cianga mun khata a pekhawm a tuamtuama a hi thei lo deuhte cih dan kigawm nadinga hi live a kibawl hi ina, piakkhiat ding zong i veka i tavuan hi a, i Zogam i minam i zun ding zong i veka i tavuan hi ci ina, minin zong sim sese kei nu ngei a, ka bandage lamteu tuni hong om thei mel zong om lo ina, ko bel a hi cipi hi mai ung in a lutna khat mah na lut lel in cin a kizat nading muna na kizang lel ding ahih teh kuamah lunghimawh sese nading om lo maw. Mi pen i muan theih khol kei leh ei zong mi muanhuai khol lo kihi hi lel lo ia mate. Mi pen i muan theih khol kei a le ei zong mi muanhuai khol lo na kihi nuam mahmah cih thu hi ina, i tu laitak i Zogam vai tawh kisai pen i tha nem dek pian ei ci leng vitamin hong kithun ziahziah in, a langkhat lama hong gente zong khat veivei ciang lungdam hong ko nuam phial ung. Bang hang hiam cih leh i thanem ding ciang no i thahat theihtheih nadinga, bangci dia na misiu namsia kihhuai lakhia un, ka gam ka lei uh ninsak cihte pawl khawng maw. Tua dan thupha, kam hoih nono nong pai uh ciang ko a dingin RCP hi. Kote pen tua no RC te tawh tha na lala hi ung. Cih khat zong a tomin hong gen nuam ingin, a kisam velvel gen ding a om lai leh San Hoih nu nong gen in la dinteh, i tawp nading pen i Doctor Nuampi in thungetna neihsak le maw. Tua ma Pu Khat Thang gen beh nop khawng om lai na, ko kong dot tengteng khawng hong gengen hi na, nang a suak velvel khawng nong na gen nop om lai hia ci mate Doctor Nuampi le Pu Khat Thang. Om sak nawn dah ni in, a subject, a thusau ding pian khat bel mailam a gen kik ni maw. ZDF khawng a hun i ngah ciang zong, tawm khat a thulu ding lep khin leng Zo i cih pana koici banga kikakhia in, tua le Zomi i cih pen koici bang hi zaw ding hiam cihte pawl maw. In i lep pak nop ah Zomi i cih pen a kileh kik ding nam hi lo in ah, a ma phu toto ding maw. A ma suan toto ding lam. Ua, a tuaksuk kik ding namte pawl hi lo hi ang cih tua khat. Mai-a ding ci ni maw. Doctor Nuampi e, gen beh nop om hia? Tuan nawn kei e. Tua teng ci phot ni. I mai khat in a Facebook ah, San Hoih nu aw, hong kileh kik in khawng ci kei in mate, kei bel a bangbang hi ta leh mawtaw na leng bek a pai dada khawng a kiva lo pawl ka hi te maw. Mai mah kileh kik nading lampi a kipai hi lo mate, Zomi i dinpihna pen kileh cih bang om lo ding Pu Khat Thang, thugen kong ka bang khatna ka thau khan mahmah mate, a kibek kik thei nam zong hi lo ahih manin a kiphu ta kiphu ding hi mai. Tu hong delh zo nai lote nungah hong delhdelh ding hi mai maw. Thakhat tua i lo zau min niai nuai lo ai tawh a kibang mah. Zomi a hong tung, hong tai thei nai lote zong tua lawmte vitamin te khawng zakzak uh ciang kibehlap semsem ding mate. Ko pe ei pen Zomi movement le Chin movement a dinpih hi ziau lel, nam nih in khen leng baih mahmah mate. Ina na behte lam a pai ding maw. Chin, Zomi le Chin bel kigamla pian mate. A yang Zomi le Zo bel kinai mahmah mate. Zo le Chin pen kigamla semsem lai mate. A Zomi deih lo ten Zo zong deih tuan lo ding hi ci, kigen phapha nuam hang ina, internet ah ei numeite pen i ut dandan in, ciak kei ni tena i misane cih dan khawng in kiko nawn lo in mate. Ai, i bang khat le zong a tetti ne tak ua kilang ni, tua i kei le kimawk koko kei ni, hi bang ina numei kamtam i hi ta zong ina mate. Mi i minam bup minsiat lawh liang ina, i behte minsiat lawh liang ding ina, i theih sunsun Kawlpaute, Mangpaute tawh Facebook tungah tun kei ni ci i teng panin zong kihanthawn nuam ing ina, zaksak beh nop khat om vat. Gen lian o. Gen zenzen le a thupi lua ka kei ina lamdang ka sak citciat khat om e. Zomi i cih, Zomi ten Zomin hong guksak nuam cih khat a gen zuahzuah khat le nih za ngei vengin. Tua le bang dia Mizo tenah Zomin guksak cin gen ngei lo ai tam cih khat. Tua pen ka lungsim a kitukalh kei e. A Zomi ciang lah gen nuam napi a Mizo ciang a lah bangmah gen lo leuleu na koici dan ai tam cih khat. Ka tel theih loh khat hi pongmawk e, a thupi lua hi kei. Ci ni. A bang guksak cih lai zang i neih khop hi ven maw taw, kiguksak peuhmah lo. I neih khop, bang i neih khopte kigu cih bang om thei lo mate. Khat veivei ciang i neih khop kim lai zong a thei lo pawlkhat i om man hanga hi ciang a kitung hi cih maw. Ina ngaihsun taktak leng Zo le Chin bel kigamla mahmah. Hong kiguksak cih zezen din i neih khop mana kizang hi lel ina, nang neih khawm nuam lo a, Chin khawng neih khawm nuam na hih leh bel a tuam ci mai ni inla, nidang ciang ina hihte zong sut toto huai mah ei mate, Zo le Zomi cih khawng mate kiguksak kuamah om peuhmah kha ngei. I beka i neih tang hi na, mite Zomi a kici hi lel ina, heh nading thangpai nading le, mi el nop man hi lo lel ina kisuang peuhmah lo. Zomi movement nasepna, Zogam minam a ding nasepna, Pasian thu ahi ta le zong kisuan huai het lo mate. Ina 100% Pasian mai ah zong i kha mahmah mate, i leihpia mahmah Pasian tungah zong long ngiat hi. Bang hiam cih leh Pasian in minam bawl eite, i minam a ding i dinpihnate pen Pasian le ei kikal ah zong i lungsim siangtho mahmah lel hi. Na up kei vua le hong sin un la hong pia khia un. Sum zong na pia, hong na pia vo maw, i gam i huh nadingin ah, tangvalte i huh nadingin ah, live a ente hong pia un la, tukal pen, sunna, salphate sunna hong nei nai, hong nei thei nai kei ung in ah, mai kal lamah salpha sunna hong nei ni in ah, tua khit ciangin ah ZNTV in zong hun zui in ah, Zogam salphate a dingin ah sumdonna nei ahih manin tua zong, ahi thei zahzah in mate, ei Zomite a luang a kiphamte hi hang a, si a kigalte hi manin ah, si gal ding zong, salphate zahtakna piakna in ah, ZNTV ah, si gal khawm nuamte tua tengah, ZNTV Pu Sawm Lian in ah, sum kai khawm hi ci hi lai mun san panin ah, tangkosak hang ei. Lungdam ei, tua teng hi mai in cei cawng ia ding, Pi Cin Lun. Tua le Doctor Nuampi nang hun zawh lungdam ko nang nei o maw, i la zong hon not dah ni, bang hang hiam cih le zan sawt ta maw. Lungdam kohna nei pah ni le. Itna sang pen tong i Topa, tuni ciang dong na tate cidamna ludamnate hong pia in, a diakin tuni in ah hun kipat in thu kong nget mah bang un ah, aw Zomi Women Power te in ah live ka luanna kheu a kipat a laizang a tawp dong gualzawhna hong pia na hih man lungdam nehpihna hong phat masa ung. Tuni in ah hih hun sungah a kigen thu khempeuh Topa genkhialh, aw Topa, pulak khialh a om le zong nangmah mah in mawhmaina hong pia zaw inla, mite a dingin ah Topa thupha lianpi suakin, minam a dingin ah Topa thupha lianpi suakin ah, ka minamte uh mailamah a zun zo semsem na tate hong hisak lai ta in, nong piaksa thupha hehpihnate kicingin ah mailam kalsuan nading Zomi Women Power te i Topa gelna, ngimna, tupnate khempeuh ahi zongin ah, a diakin Topa Pasian tuni ciang dong nong kalsuanpih mah bangin mailam ah zong nangma hoihnate hong musak lai ding na hih man lungdam hong ko zaw ung. Hih hun sungah hong kihel Topa Pu Khat Thang ahi zongin, aw Topa na tate gel ahi zong kei kai zongin ah, Topa in a kipat a laizang a tawp dong gualzawhnate nong piaknate lungdam ko kawmin, hih a live a en lai ding mimal kim ciat tungah zong na thupha hehpihnate nong kicinsak ding utin, Jesu min tawh hehpihnate phatin hong kiap khawm kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei, tuni taka kikhawm khawm teng le mailam ciangah en lai dingte zang nop a sa tek ding le thupi a sa tek dingin hong lamen ing ei. Vekpi na hun nuam le zan pha, sun pha. Le zan pha vo le. Khat tawh, mangpha khang ni ei, Zomite dual lo maw.